Berê xwe de qelite baş e yan xirab e? Bawerkem baş e. Li ser YouTube bira gele gele baş e. Evet. Aha ne çêbû. Berê xwe de ne ya ne baş e yan xirab e? Bawerkem ne baş e ne baş e. Ka bise bika. Baş nîne. Bo çi di K diyar nabitin di K yanî HD. Baz binêrim. Çi bû çi bû bira du K ye yanî 2K. Tu amade yî? Rıdvan tu boş naxivî. Ez vêga ketime kanalê te ka deqa kê a vayê a tamam. Wala min te dît. Te min dît? Te li sere hatî ser çava. Deng baş têt dengê te dengê min. Dengê lîstikê. Rêla dengê te xweş e. Pir xweş e. Ha ji me re stranekî bêje kurmancî. Wêla mala min, mala babê min, mala babê min. Eve eve strana min e. Min nivîs gotinê gotinê stranê min. Baş e. Stranê te ye vêga. Ha deqîqe ez ê. Nesme yara lo dilo lo dilo. Xistina zîndana lo dilo lo dilo. Bira nebêje nebêje strana bêje heke tu bêjî Lo dilo lo dilo. nebêje Barış. He? Bêje bêje. Nezan tu strana bêjî. Berdewam ke. Çok zanım lo. Ez çi bêjim? Dengê min belkî dengê min belkî ne xweş e ama Ne, ne. strana seqim yani. Dilê ha. dilê te dilê te baş e, dilê te xweş e. Nebêjim Barış strana bêje heke tu bêje Barış strana bêje ez qet nasekerim. Rêla. Herê Xwedê. Dê em pir me bavo. Dûr neçe ba Na na tu dûr neçe Zem Ev çi ye law? Ye Ev çi biçim me pe? Ma tu nizanî kî ye ev çi ye? Rêlan tev ji bîr kiriye ya. Tu Xwedê wey babo Em biçek dûr biçin Ev ez dove min nereyîstiye Em nû bin Rê rê law weke em nû Hello, bilîzin hello rê guys. law. Ev Japon ev çi ye law? China number one. Ha tu navî min nabînî ma. Hı ez dibînim. He's okay. AFK ya bira. Bro sanki em pîr bûne ya ne bilo? Ne. Em mêzenin, em pîrin, em camêrin, em çi ne em ê vêga me bibînin. Em bûne kal. Em bûne kal. Em kal bûne. Em kal bûne. Em kal bûne. Lo dilo. Round one. Beginning ring countdown. Well done, mates. We're inside the next ring. We can all calm down a bit. Okay. Durbîna dixwazî durbîna. Ava Ne, ya, bira. durbin. Ne ne. Aa baş e. I'll Baş e. take it, mate. Octane. Rêla Baş e. Xwedê Xwedê Octane komîk e. Habo te ba Backpack here. çwan te. Level two. ey mala te ava. Kurdî çi ye Kurdî çante? Mates, I need a standard stock. Çanta? He. Rêla Kurdî çi bû lo? Ee, Piştberk. Stark nalo acaba Ev Kurdiya min e. Backpack here. Level 2. Em bo xwe kelimeyên nû peyda dikin. Not optics here. Close Skak range. çi ye skak? Skak çi ye bira? Tu nizanî skak çi ye? Skar. Skak skak. Dem ka çi ye skak? Ortam ortam skaka. Orta mı? Denya Skak. Kat kat naçî skaka la? Em xwedê min çi cara La ji te tiştekî bêjim em nizanin yanî em xeber din jî yanî ha. Xwedê ez Zimanê me zav zav yanî zav kelîme heye tu zanî. Ee, Em tev nizanin a min a. Erê xwedê. Xwedê min jî nezanî skak çi ye. Belku tiştek dî bitin. Ah, let's push this. Attack here. Poor gits don't even Come know come it's they're fighting. coming. Herin. Bazda bazda. Zû were zû were faster faster. Enemy locations are on your map. Ez pişta te me. I always find my mark. Shield broke. Rovalên berdin ez şerfa wanim ha. That was the last. Don't let out. Setting a tracker. Wara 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 em zıplamış ki şu la. Enemy track. Kaosik tır kiriye kaosik. Tamam. Aa. Wala ez hatim. Aha. Ay babo. Putting up some cover. Kapıyorsun kapıyorsun were were. Giving my shields a recharge. Nice nice don't die. Otur Turilo. Killed an opponent. Bro var var. Var qatê qatê. Two teams. Bro tu ana Turilo. Heads up. Two down two down two down. They're low. They're raising. Attack this area. Taking damage. Pişta te me. Shot at. Dakaki. Bir dakika. Troll elvire. Only one left here. Pişt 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 pişt. Bro finish it. Tossing up some amp cover. Lan tiştekî No fem way. nekir ya. Enemy here. Can't believe I'm standing still. Oğlum tiştekî fem nekir. Çi bû be? Bro, how many teams were there? Two teams. You've got people depending on you. Çi bû? Me ne ne. Me du sê kes min down kir. Burada kesek nemir bro. Incredible man. Bro ev qawstî ka sê xwe avêt ji min re. Ez fetisîm tu zanî. He Barışo? Come on, compadre, get up. Come on, come Va Xwedê Barış. Xwedê mixabin bira. Te got çi? Ez dibêm qawstî hat sê xwe davêt ji min re fes fes tu zanî. He, Ez tır kir fetisîm mane. Yani ya erê la. Si cara pir tır kir û weja Bêhna min çiket ya. Bêhna min çiket ev çi şand ji min re ya. Valla bira me disi. Bêje bêje. Nikaribûn ez her bûm ya bes fetisîm ez malê de me ya. Xwedê ya me min yek kes ji squata dî min down kir. Weja du kes squada dî me yek squad xilas kir. Weja piştî hingê nizanim ji kî ve hat qawiştik. Erê Xwedê. Rê sê squad hebû la. Barakem rast e. Û piştî ku me kuştin ev jî mirin. Squadê dî hat. Rê la. Ro benda me ye lo. Gava me ateş kira min a qoyim hatin yani ya. Şerefa bavî wana kê kir erê wan. Dibe ji bo azadî gelê Kurd. Dere deren. Valla bak ez ê Pathfinder bilîzim Pathfinder. Ez çi bilîzim? Both woke up today. Not a bad start. Xwedê bawer kem ev êdî baş e. Navê çi ye? Ne ne yê ku yê ku shield dide te. Kîjan e? Hazire were dibê law. Wel mexa. Ez ê şî bixwim ez ê werim yan ya. Okey. Kîjan karakter ya? Ya bira karaktera ku shield dide te shield. Ma natê bira te. Nayê çi bila? Kondit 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 bira. Kondit. Ha kondit kondit. Gire baş e. Erê law ew jî baş e. Tamam ez ê wî rajime. Em diçine kur vêga? Em ez ê herime vir. Proba me ye. Tossing up some amped cover. Ji min re oq hatiya. Attacked by another squad. Enemy taken down. Round one. Hold on, hold on. Pişte pişte. Got another enemy down. We are inside the next. Enemy down. I am here, my friend. Çûbûye ji vê rampa. Ji me re mal kiriye law. Come on man. Looks like the battery's at both of Bu ramparta ne olmuş böyle? Çi bûye? Avan mavan digire law. Baş xwe mal. Min boxe mal çekim berî Xwedê. Re law. Ta ki hemen yemek yiyip geliyorum. Okey. Zê yarım ez ê şîv bixwim nam paşîv jî nexwar. E babo. Dê min paşîv jî nexwar. Ez ê têm. Be Okay. right back. Mhm. Ez çawa mirim ya Xwedê mixabin. ¿Cómo se dice? Pero, ¿cómo calculaste el agua? Ah, vale, grande, grande, sí. Parapapam, parapapam, parapam, pam. I love making friends, almost as much as shooting them. Harder, faster, stronger. Ain't nothing better than waiting. Except for bloody everything else. Nico. Evet çim, evet çin neyme? Tereten ten, tereren ten, ten ten, tereren ten. Buddy here, mates. It's go time. Tossing up stuff. Using grapple. No way. Buddy, buddy. Giving my shields a recharge. Care package. Tossing up stuff. some amped cover. Right, get my cover out of here. Charging my shields. Tossing arc star. No way. Charging up my shields. Love me an LMG. It's go time. Tossing arc star. No. And he also died. Oh no, not done. Sponsored by Chevrolet. Tossing arc star. Tossing arc star. Amped cover for you, mates. Amped cover's getting packed up. Rápido, rápido. Care package being delivered. Charging my shields. No. We're halfway to winning. I'll see you at the top. We're halfway towards winning. Tricky. Charging up my shields. Tossing arc star. Tossing arc star. Frag out. Throwing thermite. Here I go. Oh my goodness. Arc star out. Tossing arc star. Charging my shields. Tossing arc star. Charging my shields. Attention. Using grapple. Yo, extra boost. No way. Tossing arc star. Charging my shields. Must go faster. Extra, extra, extra boost. Jeez. Rival here. Dun, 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 dun. Tam diyor. Compra de. Today smells like victory. I love pretending to smell. Sniff, sniff. You fellas keep telling me this game's a death sentence, but here I am. Live today, die tomorrow. Better than the other way around. Introducing your champion. It takes a lot to take me out. I'm the jump master. Well, could be worse. Could be someone else. Tarıklar. This looks like a good place for a funeral. Here we go, mates. Let's get messy. Ya. Eso. Ostras. Pues aprovechamos y cambiamos. No lo sé. Ya. Extra supplies here. Since your mum ain't here to get the better. Bueno, a ver qué dicen. Attention. First blood. It's on. First blood. Take the heavy mag here. Level 2. Defend here. If you're open betting hard if you Nah, have thanks. to. They're fighting? Enemy over there. Just waiting to be stepped on. Any takers? I'm cover for you, mate. Our cover's getting fucked up. Frag out! Fancy as. We're already inside the next ring. Broke that enemy shield. I am taking fire, friends. Recharging. I'm cover for you, mate. Arcstar out. Backing up my cover. I'm cover for you, mates. Right, get my cover out of here. Charging my shields. Enemy here. That edge shield is cracked. Heads up, mates. Another squad coming in. Enemy taken down. Shield broke. There's another squad. Grappling. Broke that enemy shield. I am down. We're coming, Patty! Killed that. Sit tight. Maggie's coming. On my way, mates. Inside the next ring. Get ready for the Mazza. Getting shot at. Here. Don't die! On your feet. Got it. I am repairing myself. Ah, fancy that. I gained a level. Add an upgrade too, and we got a ram. Yeah, res. An enemy's shield. And exploded. Attention. Where the cat? Shield broke. Enemy taken down. Shield is longer. Took out an enemy. Here's an egg. Give me a sec. Healing. Squad's done. Watch that last egg. Target spotted. Reloading. Someone's close. Yep. Keep. The enemies are shooting. I have been down. It's not safe for friends to repair me. Knew you were faking. All out here. Half the squad's still alive. Let's Monachium the Salvovian way. I ain't letting you die. Not till we've won. I'm out of heavy ammo. Tossing up some amped cover. I am repairing myself. Care package over there. Bloody hell. Amped cover's gone. Find the ammo. Energy ammo. Heavy ammo here. Don't worry, I'm gonna find some here. Mates, check out this way. Drills hunting for eggs. Being shot at. Give us a sec. Recharging my shields. Amped cover for you, mates. Grenade, heads up. Here. That egg shield is cracked. Being attacked by another squad. Rip it through. Firing. Give us a sec. Recharging my shields. He's shooting us with the Mozambique. Enemy's shield. About time, mate. I am taking fire, friends. A different team. Let's go here. Enemy taken down. Come on, I'm stuck. Enemy here. Mess 'em up. Making contact with enemy. Getting attacked by another squad. I'm down. No! Crack that egg shield. There are two teams. Enemy here. Don't die, Marie, don't die. Target. Don't worry, I'm here. Open. Alrighty, I'm down. We're coming. Giving my shields a re- No way. Here I go. Unlucky man. Mira, amigo. Maybe lay off caffeine, huh? Let's go here. Repairing my damages. Replicator being delivered. You got this, Betty. Taking fire. Going here soon. Good job, buddy. Recharge. Everybody's here. Maggie, are you able to open the map? 30 seconds. I can't That's open the half a map. Care package over there. 30 seconds. That's half a minute. Got our friend's banner. This is great. Great. I'm at the max Great. level. Deploying the respawn beacon. Only 10 seconds left. Thank you, man. I've selected an upgrade. Let's check out that way, friends. Backpack here. Level 2. Dropship up there. The ring's moving, friends. But you didn't really think I could be killed, did you? Yeah, I'm here. I'm back. Don't ask questions. Yeah, come. Let's get back to the Thanks, yeah. killing. Get ready. It's Yo, zipline respawn time. beacon there. Where you going? Care package on its way. Sweet ass. Pararam, pararam, pararam. Weapons deployment there. Now that's a Nice. proper trove. Backpack here. Level 2. Dibs. Care package over there. Dararan, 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 dun, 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 dun. Right. Now this is what I'm talking about. Enhanced your weapon. Not bad work for a field kit. Cheers, Shield Amelia. battery here. I'm good. Backpack here. Level 2. Repairing. Think I hear some dogs over there. Yeah, they are fighting outside. Got a full OT. Arm up, cuzzies. Got some goodies for you. Barrel stabilizer here. Level 2. I tinkered my way to max level. Feeling upgraded and ready to take on the world. Or a few plonkers, at least. Grappling. Shield battery here. I bloody want it. Man, this game is more smooth played on Steam. Extended energy mag here. Level 3. 1 minute. Making contact with enemy. Yeah, resin. Mates, that's one side enemy. I'm cover for you, mates. Great. The ring is close. Less than a minute. Got bomb shot. Got an amp here. Overflow healer. I need it. Rings in our neighborhood and one closed for 30. Thermite out! Charging my shields. Thermite out! Frag out! Frag out! Amp here. Bottomless batteries. Where did they go? Extended energy mag here. Nah, yeah. Let's defend here. The ring's close. 10 seconds. The enemies are shooting at me. Enemy here. I'm cover for you, mates. Enemy shield. Reloading. In here. Wait. Throw the wrecking ball out. Package on wings. Reload. In here. Wait them. Good work taking out the champion. Charging my shields. Let's go here. Killed an egg. Reckon I heard an enemy around here. Reloaded. Crack that shield. Nice. Only one squad left. So get your nice suit on. We're rolling in with style. Hostile spotted. Killed a queen. No such thing as too much. Respawn beacon deployed. Broke that enemy shield. Alo. Alo bra, hoş geldin. Bra hoş bulduk geldim. Still here. Drills ripping through. Ben normal maç girdim kanka biraz elim alışsın diye. Coming. Tamam, sen ne zaman ben çıkarım fire range'e giriyorum ben. Yok sen şimdiden gir. Over there. The enemies are shooting at me. Go here. Neye? Şimdiden gir fire range'e alışırken giriyorum ben. Hem başlayalım. Tamam. Putting up some amped cover. Wait, the ring is close. Less than a minute. There's a baddie. Overflow healer. Great. The ring is close. Less than a minute. Giving my shields a recharge. Enemy there. Amped cover's gone. Zip line here. Enemy Get ready. Open It's zip wide. line time. Here comes the drill. Being shot at. That egg shield is cracked. Oh no, there are two. It's not fair, I know. I'm learning how unfair life can be too. Bam bam bam. Sorry, my bad. Here's an egg. No. Lucky us. We are already inside the Bra. ring. The enemies are shooting at me. Nice try man, nice try. My bad. Geldim buraya geldim. Hemen döndüm lobiye. Let's go, Curse Madi. Hevti hevti elo. Ez nabêjim. Kenge na ez ranazim kenge. Ez narazim, narazim. Re Dibêjî ez ranazim. Ez ranazim No. kenge bete hevti elo. Bêjetin ez narazim. Yani ez uyumuyorum, Uyumuyorum ha. uyumuyorum. Kani buya zindan disa ranabe. Tu boşa bi xev bêjî. Ne? Ne? Bete hevti elo. Wisa nîne. Ez narazim. E troya jî wilo dibêjim ez Bêjî ez- narazim. Ha? Te neheq rast got. Te berê got ez ranazim. Bro serêm çikî xweş e dizanî. Zanim ez zanim. Ez narazim. Lay dilay dil hewtêlo. Ez narazim kengî bête xewtêlo. Ah. Xanî bûye zindan tê de narazim. Naraze. Ez ra ez narazim kengê bête hewtêlo. Bırak deqekê Wextê çiye law? Boçi Discord baş naşixule ez nikarim dengê te kêm bike kul dengê te gelek têtin. Çawa dikarim? Afiyet olsun. Kam tamam ez ez girtim vega ez girtim vega çawa ye? Dengê te gelek têtin bira gelek gelek têtin. Vega Gelekê. Te guhê min peqand. Wîlam. Ne barkem eve ebidiyê min e yani eyarê min in ne baş in. Barkem min dengê te kiriye 200 La tu manyaqî tu çî la wê guyê te peqe. Erê Xwedê. Ve kî ye kuro? Yek bo min hevaltî şandiye nizam kî ye. Know if you don't die in this thing, you live. How's that for a bit of encouragement? Eger ez bimirim li çe serekî û Let's shine, mga kapatid. heviyas gendime. Le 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 yeah Evdalo yeah Hello guys, hello. I'm Jumpmaster. All right. Thank if you insist. QX for coming brother. You are so kind of you. Let's go there. This looks like a good place for a funeral. It's been so long I haven't played this game, so hopefully we're gonna play together and good. We've been playing Battlefield for too long, and we just came back to Apex. Tamam şarkı yani şarkı. Kanka yapma. Yayındayım. Sonra şey yiyeceğiz. Kanka kız kız ben duyamıyorum bir şey. Kanka kız ben bir şey duyamıyorum ha. Nicking my design and calling it the Nemesis. First blood. Evil. And bloody brilliant. Ring's closing in 45. It's close. Dudo. We can go now or kill here. He, kapattım. Kanka benim Discord çalışmıyor. Ben ses kısamıyorum. Hiçbir şey duyamıyordum ben müzikten dolayı. Hiçbir şey. Aşırı yüksekti bir de Mene mene vare. Ya, Discord'da bir şey olmuş ha. Ben bir şey ben eski gibi ses kısamıyorum. Hani normalde Allah Allah, çok sağ tık basıyordun ya. enteresan kanka. Hani sağa basıyordun ya sen normalde böyle ses kısma şeyi geliyordu karşına. Artık o gelmiyor. Evet. Tuhaf görünüyor. Allah. Nereye kolay. 10 seconds, my friend. Yolundan dönersem yar yar. Bra ez ê xwe ez ê biçime kursa müzîkê. Bo ku dengê xwe baştir bikim erê Xwedê. Ez ê bibime stranbêj. Dengbêj? Dengbêjî İspanyol. O dengbêj xweş dibêjin ya, war ya. Erê Xwedê. My ultimate is ready and waiting. Attention. Delivering thanks. care package. Extended light mag here. Level 2. Supplies inbound, my friend. Haydi energy mag Could guys use a bigger APC. energy mag. Nereden? Gelek te nabînim. Bana bir dakika versene kanka. Şu Discord'a bir çıkayım bir daha geleyim ya. Niye çalışmıyor anlamadım. Bam bam bara bam. Do? Ha? Kurban. Ne oldu? Yok ben Discord sesini kısamıyordum. Şarkı açtım, kısamadım. Tuhaf bir durum var. Attention. There is a new kill leader. Şimdi düzeldi ama. Çıkıp girdim ya bir daha. New kill leader. Wonder what the title is. Who wants battery? Could be shield battery here. I think we should go there. Kanka, Ev der xelas kirin ha. İşte bêjim. çıkır ne? Xelas kirine xelas. Yani loot girine. Erê tev raştine. Okey. Enhanced. Ah, now that's a beaut. I'm going to scan the zone and come to you. These weapons shine better in Te enerji me? Scan zone. Bende blue var şu an blue. Mor varsa alırım. Ha işte Right, got a fix on the next ring. İşte vereyim. Take it, mate. Thank you buddy. Ay del ay del ay del del o del. Esnara. If it is required, You, I'm gonna kill you. Energy mag here. Level 3. I'm just kidding. Ah, thank you. my thanks. You are most welcome. Dun dun dun. Ne zani? Light mag here. Zani Level two. Apex Ranked gelek buye sivik neveki bereye. Zani Xwedê, kure- Zilam tine bire bilîzin. Bawerkem cheater neman bira cheater. Erê. Bawerkem cheater xelas bûn. Berê zehmet bû ya. Ma nate biya te me neşa squadek bikujin bira. Squadek me gelê zehmet bû me em bikujin. Niha siviktir e. Let's get the harvester and so we can get a blue armor. Gavat zilam bibînî ji min re bêje ha. On the world. Ez ê termayt ji xwe re. Ez ê Guys, ji xwe re let's go to têk next zone. Let's go to next zone. Hey, Fast. mates, Let's go, D. Replicator incoming. Follow me guys. Gravity launcher here. A shield Someone's battery already here. been there. Place is a bit battered. I'm cover for you, mates. Boxa malek çekir bira malek. Boxa xaniyek çekir. My thanks. Oo, xaniyê me xweş ha. Cover. Min xanî xirab kir. Bira em bûzû biçin ji ber ku zon de Dê xwe piçûk bike. Şta te me. Kur kur kur. Energy ammo here. Şela. Ew çi tir kiriye. Pro iyi vakat, iyi vakat. Kî Tamam da iyi vakat. İyi vakat. Başa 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 başa. Ez boxa xaniyek çekim biberê. I hear no heartbeat. Putting up some amped cover. Is he good now? Dengê wî hat ama. Keeping watch here. If they sneak up on us, it ain't my fault. Dararadan dan. There are gonna be so many teams coming through the zone. Good. Inside the next ring. Bro avaya avaya. Yeah, there are so many respawns. Dropship. You know, it's rival over there. Let us Daha hatina. Bra, bra. Her ne bavo. No. We hold this position. We hold the position. They are gonna come. Putting up some amp cover. Ama buradan da gelebilirler kanka. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Yeah, I see one team here. Enemy spotted. Bence bunlar gelmeyecek kanka buradan. Tamam hem herim. Ben bunu bekliyorum diyorum. Belki ondan zaman gelirken öldürürüz. Ondan gelirken. They may come so we can kill them easily. Backing up my cover. Tossing up some amp cover. I see one. Enemy OD. Don't shoot them until they get closer so we can make sure they die. Heartbeats. Bro pişmeye pişmeye pişmeye. Taking damage. Ngapka. Enemy landed near me. Putting up some amped cover. Enemy here. Up close and in. Taking grenade. Watch it. Heads up, mate. Another squad. What the heck? He was next to us. Bro işte mecret ya. Zıt takım hatiyse ya. Three teams. Oh, unlucky man. Peki fem nekir ya. Hold her tight, or someone else will. İçin ya. Swap, swap, swap. Sorry, brother. We played so bad. GG's. Bro ne dit ya. Well, that was so embarrassing. Bro, we couldn't see anybody until we got third partied. Third, not third party, fourth party, by the way, from both sides at the same time. Ya. Aciz bûm dîse ya. Bro du takım çiye ya sê takım da. Ya Rabbi ya estağfurullah. Param, param, pararam. Dun, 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 dun. That was really bad game. Ba-da-ba-da-bum. Da-da-da-da. Sabi nila, greatness can come from small places. Got the small. Working on greatness. Always open to a collab, mate. Better pull your weight, though, eh? Hani eee Time to see if all those drills have paid off. Valkyrie sana sıkıyordu ya o vardı Fuse ile Valkyrie. Evet. Bir tanesi de bizim dibimizde haberimiz yok. Hemen dibimizdeydi. Görmedik. Bir kişi uzaktaydı. Bir kişi dibimizdeydi şeyle. All right, mates. We could try Hello, here hello. or die somewhere else. No pressure. Let's show these fools why their parents never loved them. PUBG or Apex, which one is better? PUBG play with us. My weapon's enhanced. Nice. Take the upgrade where you can. Weapon's looking fine. Abra. Optics here. Mid-range. Bam bam bam. Baram baram bam. First blood. Yeah, the game's really. Ring close in 1 minute. Aa, neyse ben alayım ya. Shotgun bolt here. Level 1. Extended energy mag here. Level 3. I don't know what to play. Somewhere out there. Stay focused. 45 seconds until ring close, mga kapatid. I'm going to play energy weapon. Here. Backpack here. Level 2. Oh, om. Right in front of me. They ain't much. I got more ammo. I need energy ammo. Close. On top. Keeping watch here. If they sneak up on us, it ain't my fault. Guys, I got no ammo. I need energy ammo. Not too far from ring. Got 10. Hostile right here. There's a baddie. Tossing a frag. Ne dedim? Frag out. Put cracked an enemy shield. Zipline here. Stop. Eat lead. Off the mic. Spotted. Give it Kaç go? Tossing Arcstar. Frag out. No. Enemy's shield. Getting damaged. Enemy's shield broke. Took down an enemy. Throwing thermite. Thermite out. Pop in the chimney. Supplying jammers. Taking shots here. Broke their shields. Down? Hey. Kaya la. On top, on top. Enemy here. Up close and in my freaking face. Good effect on Bro chulo. Pink, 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 pink. Reloading. Oh, he's flying. Ah, I better heal up. Feeling so hot. Between no lunch and the bullets. Giving him the chimney. One step closer to the champion circle. Many steps to go. Healing up. Hold on. Good job. Kanka buraya medkit attım. Tamam. Bende hiçbir şey yok ha. Ne cell var ne battery var. Bakayım. Al. Ne kanka? Batarya cell. Spas. Mwah, mwah. Diri. Digerim nagerim esten abinin lo. Nagerim lo. Geçer babacım. Got some extra supplies here. You're welcome. Some plonkers have been there. They could have at least tidied up. No respect. Good job guys. New kill leader. If they're getting cocky, they're getting sloppy. Fancy going this way. Optics here. Mid range. Saw someone out there. Stay focused. Bilkul. I broke an enemy shield. Reloading. Man you're so fast. Nasıl o kadar hızlı kanka? Allah'ım vegan kine ne tek bina şer. Çava bi lezgin çune heta wê derê. Al bura. Good. There. Was hatim. Fire. Enemy shield broken. Taking shots here. Heads up. Dropping the pain. Ping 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 ping. Recharging my shields. One sec. Arc Far away. Al bura. There. Reloading. Jumped cover. Shield broke. I'm They're very sorry for low. your mates. Charging my shields. Enemy shield broke. Two teams. Replicator on its way. Throwing thermite. Give my shield a recharge. Minus one opponent. Thermite out. Frag out. Getting shot. Using your shields. Another squad coming in, and they're not friendly. Down. Tenê ma ha tenê ma. Half the squads are left. I'm cover for you, mates. Now you go. Coming, coming, coming. Hemen Q bas, hemen Q bas, Q bas. Double timing it. Heads up. Ring's closing in one. Healing up. Hold on. Ana lo. Giving him the chimney. Under us, under us. Ah, I better heal up. Not feeling so hot, hmm? Between no lunch and the bullets. Lead. Ring closes in 45. It's far, so no time to debate gun attachments. Double timing it. Giving my What's happening, man? recharge. Got a hostile Behind, behind, behind us. Eyes over there. Recharge. Max level. Low, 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 low. I'm down. Enemy here. Nice. Freaking face. You'll be all right. I gotcha. Sen kalkan, sen sen. Do. Hadi attım sana. Rıdo kaldır. Hadi attım, hadi. Rıdo kaldır. Ya kaldırmadım şerefsiz. Oğlum sensiz yemedik. O yüzden kaldırmadım. Ha, unuttum kanka attım sana. Sıkıntı yok. Kanka unutmuşuz ya normal. Normal şey yok. Healing up. Y'all earned this. Watch your backs. Evac tower. Good job, boys. Healing. Shield battery here. Giving my shields a recharge. Deploying evac tower. That way. Recharging my shield. Don't worry about me. Giving him the chimney. That's my jam, mates. Drinks on me. Best life ever. Beginning ring countdown. Ve benimki niye bir tane P'ye dönüşmüş? P2020. Sen mi aldın yerden yanlışlıkla? Yanlışlıkla ne yaptım amına koyayım ya? Eyes up. Bilmiyorum ki. Incoming replicator. Es Barış ha. Hamza'ya alsın Hamza. Stop twiddling your thumbs and regroup. here. İvan'a atacak ya Hamza. Putting up some amped cover. Ya ne gerek var ya? Backing up my cover. You're solo. Cracked an enemy shield. Down a target. Cracked Krem an enemy shield. P20 görürsen That was the whole squad. Got company Right. out there. Get my cover out. Yep. There is a new kill leader. No one left? Firing. Keep red. Ring's closing in 30. It ain't far. If you're scared, well, cracked an enemy. Ring's closing in 30. It ain't far. If you're scared, well, too late. Got him. Another notch. Smoke. Ring close in 10. We're nearly there. Enemy killed. Warning. Ring movement in progress. Care package being delivered. Give my shields a recharge. We got company out there. Fight they're fighting. Sadana P2 lazım bir tane ya. Squad! Cracked an enemy shield. Off the light. Spotted. Whole squad taken out. Third party. They're trying to corner us. Give me a They're cooking, man. Healing. Enemy shield broken. Nice grip on it. Off the mic. Spotted. An airstrike. Shield. Well done, mates. We're inside the next ring. We can all calm down a bit. Recharging shield. Don't worry about me. Getting attacked by another squad. Tossing up some amped cover. What is happening, man? My shields. Give me a sec. Taking shots here. Shield. Enemy shield right here. I cannot slide. I cannot slide, man. They're everywhere, everywhere. Durma orada, durma, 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 durma. Oha. Three teams. Give my shields a recharge. They're chasing you. Two, three teams, man. Enemy nearby. Enemy here. Got him. Another notch on the belt. Good work. We're inside the next ring. Put lead down range. Reloading. Bu adam hile mi acaba ya? Amına koyayım, Niye gelmiyor ki ben onu anlamadım. Ha hile hile kanka bu bizim adam. Oha baksana soruyor. Bak duvara vuruyor Mehmet abi gibi. Already on my mark. Firing for effect. Give my shields a recharge. Hangi sezondayız biz kanka? Hangi sezondayız? Bangalore Bangalore. Yok hangi sezondayız diyorum. Yok bence kanka şey kullanıyor bu. Script, script kullanıyor. Gara Script. paket versene. Script kullanıyor bu. Kanka baksana nasıl bir script ama. Got the banner. Let's bring him home. I need your script man. Yeah, I'm here. I'm back. Don't ask questions. Picked up our squad mate's banner. Bu ne lan? One minute till close. Ee, Adam, şeyimizden adam kaldırabiliyorsun tabii çıkardı. tabii. Kaldırabiliyorsun artık adamını. I've returned from the other side. How bad? Spotted. Double timing it. Give my shields a recharge. Tossing up some amp. Getting attacked by another squad. I'm hit. Ah, we rotate left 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 left. Let's go here, mates. Let's go from left side. The ring closes in 30. We should get moving. Deploying an evac We need to go somewhere here. Time for a dine and dash. Hmm? Move that way, mates. Off the mic. Come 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 come. Getting shot at. Enemy shield broken. I'm cover for you, mates. Right, 10 seconds. Rings nearby. Get that blood pumping. Give my shield a recharge. A broken enemy shield. Off the mic. I'm spotted. Baş e. Tango down. Top in the chimney. Enemy kill. Arcstar out. Healing. There's an enemy. I need a Got one squad left. Charging my shields. Cracked an enemy shield. Smoke out. Taking fire. Cracked an enemy shield. Ping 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 ping. I've been hit. There's one. Putting up some amp cover. My shields are recharge. Watching this spot. Enemy shield. Getting shot at. Enemy shield broken. Thousand life flies. Rings next door. 45. Cracked an enemy shield. Man, Şerefa bavê te niya. I need your script. I need your script. I saw the way you're shooting, man. You were cooking. You are the Apex champions. GG's bro. Baba yanlış anlama da eskimeyen adamlarız biz ya. Nah, this guy was probably using something. That was crazy shots. Fatmê lav me Churchill me avêtiya min. Good job. Nah, this guy was cooking with the scripts. Crazy shots. Kanka benim hard disk gitti bende hiçbir şey yok valla tertemiz oynuyorum. Huh? Ben tertemiz oynuyorum. Bu adamda kanka şey vardı. Emin hebu ama vega tine yani. Sadece gari böyle zıplamış ki arda arda o kadar yani jitter mitter tiştek jitine ya. Şey Bu da biraz meci. Vallahi. Team. Pam, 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 pam. Hello. Pam, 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 pam. Da-da-da-da. Da-da-da-da. Your safety is my first priority. My second is cleanness. Glad it's televised. It's time to impress. Vay ay. Fark bro. Dreaming of this moment all day. Hekem de hevji nelîzin em dîsa zanûk çawa bileyzin. Mana wê E. Vay. Guys, give me one second, I'll be back. Ha geliyorum bir dakika. We drop. No adam atladı ya. Attention. First blood. First blood. You can't handle the heat, stay out of the fire pit. Beginning ring countdown. We're all inside the ring. Good. My weapon's enhanced, ready to dance. Extended light Birisi var mı? here. Level 2. Ya. Yeah, I could use that. Harvesters are online. Could be extended light mag here. Level 2. Nicking my design and calling it the Nemesis. Backpack here. Level 1. Never mind. Warning. Ring closing. Don't worry about ring fry. We're in the next ring. Ooh, nothing does me better than an LMG. Hey mates, let's go. One in the distance. Doesn't look too scary, so you can come out of hiding. Putting up some amped cover. New kill leader. Cracked an enemy's shield. Reloading. There's one, mates. Power in. Big things in that. They were right there. Enemy spotted. I'm spotted. Taking fire. Come back, come back, come back. Throwing thermite. Pass near the trigger. Tossing Arcstar. Just giving my shield a recharge. Got another squad. I'm up. Oh shit. Jammer. A bit. Regroup here. What's going on? I'm cover for you, mates. Come to me, buddy. Right, get this one's free. You're so Remember that. fast. Em mirin. Just giving my shields a recharge. Enemies, hunters shooting at me. Firing, firing. Giving my shields a recharge. Do you have your ult, bruh? Reloading. We have ult, we can res him. Don't worry. I got the squad mates down now. Leveled up. Ha, I'm getting to mod me. Can't forget the upgrade though. Tossing a frag. Got me a new upgrade. Tossing Arcstar. I've returned from the other side. Tossing Arcstar. Come on. Giving Welcome my back, shields a man. recharge. R301 here. I got methods for you. Guns are going this way. Enemies here? Mates, over there. Keeping an eye out for... Amped cover for you, mates. Frag up. Enemy here. Close enough to smell the eardrums. Right here. There's a baddie. Reloading. What's here? Eyes here. I'm spotted. Taking fire. Ah, we need to go, we need to go, go, go. Just Yeah, get giving top my party. shields a recharge. There's a fool, mates. Amped cover for you, mates. Cracked an enemy's shield. Octane's one shot. There's an enemy. Backing up my cover. Half the squad's left. 2. Beginning ring countdown. Next ring is close. Cracked an enemy's shield. Next ring's far. No No fucking way. Kinda safe here. Come heal in the shield. Ha gelmen lazım. Neyse. Kaçabilirsen kaç. Allah kahretmesin. Ah GG's. Adam suratıma ulti attı birader ya. Death box here. Ben geleyim bir dakika. Had Muppets burn down my life before. This should be a walk in the park. I keep my squad mates insulated. ¿Qué pasa, señor? Let's show 'em what a little sunshine can do. Parapapam, parapapam. I'm the jump master. Here we go, mates. Let's get messy. Eh, Let's check out over there, mates. Two teams. A good day. It's raining enemies. One landed near me. Taking shots. Give me a sec. Healing. Enemy shield broken. Thermite out. Thermite out. Give me one second. I got only one weapon. I need a weapon. First blood. Getting shot at. Broke the enemy shield. Healing up. Hold on. Putting down the fence. There's a fool, mates. 1 minute. Rings close by. I'm taking damage. One's down. Took down an enemy. 45 seconds. One more spot. Got another enemy down. Shield broke. It's two spots. This one's free. Remember that. Ring's close. 30 seconds. Let's turn it up, mates. Charging my shields. Shield broke. Nice well played. Backing up my cover. This one's free. Remember that. Kill leader. A whole team with optics here. Extended energy mag here. Level 3. Ring close in 10. We're nearly there. Healing. Well done, mates. Time to Good job. torch. Could use that. Warning. Ring movement in progress. Ring's moving and we're all outside. Forgot lunch and I'm low on ammo. Better stock up. Ring's moving and we're all outside. Let's not No problem. Healing my wounds. Ya bro. I need more energy ammo. I need energy ammo. My weapon's enhanced. Take the upgrade where you can. Dibs. Attention. Delivering care package. Charging my shields. Backpack energy ammo here. Optics here. I'll take it, mate. Mid range. Weapon enhancement complete. Now for some shield tech. Crafting. Sandali lang. Have you seen it? 30 30? Optics here. Phoenix kit here. Taran, Extended light mag here. Level 2. Hey, found some extra supplies. There's a Phoenix kit here. Backpack here. Level rethinking. Mind if I take it? Weapon's looking real pretty now. Hey, mates. Ring console OT. Yes. Shield battery here. Sometimes I can't help. ¿Hablas español? Sí, solamente un poquito. Healing. ¿Ah? Sí, un poquito. ¿De dónde eres? Five's on you. Portugal? I marked the next Portugal. ring on your map. Sí, pero yo soy brasileño. Salud. No, salud. Ah, hola. From Porto o Porto or Portugal, pero yo soy brasileño. brasilero, pero ¿qué ciudad? Sí. Ciudad. Minas. ¿Ah? En Portugal, Lisboa. Lisboa. Ah, we are close to each other. I live in Galicia, very close to Lisboa. Muy cerca de Lisboa, en Galicia, España. No eres muy pierdo, pero comprendo. You know Galicia, España? Sí. Yo vivo ahí, muy cerca, very close to Lisboa. Only half the squads are left. Bueno, pero no está en Inglaterra. Merci. Stands in position. Estamos cerca. Zo, sesin çıkmıyor senin. Ya dinliyorum kanka. Scan zone and fly. Hey, mates. Ring console OT. I hear you. No, I'm all good, mate. Weapon enhancement complete. Now for some field tests. Weapon's looking real pretty now. Shield battery here. For the times I can't help. I think energy ammo here. A ring console here. This is based on packet tech, you know. Countdown. Optics here. Mid range. To the next ring. Hey, mates. Let's go OT. Ah, no volar. ¿No es verdad? What? It's raining replicators. No funciona. Perdemos un poquito de tiempo, pero Phoenix kit here. Setting up an evac tower. Let's go. Weapon enhancement complete. Now for some field tests. Healing up. Hold on. Let's check out over there, mates. 1 minute until the ring closing. Could take us a while to get there. İyi geceler. Other squads have been there. Can smell the desperation. 45 seconds until ring closure. There's a shield battery here, just in case. Yeah, I could use that. Ring's closing in 30. It ain't far. If you're scared, well, too late. Extended light mag here. Level 3. Geres. I take it. Eyvallah. 10 seconds. The ring is close. Mini haritadan gördüm şeyi. Arkaya döndüğünü. Dedim sana lazım. Warning. Ring closing. Watch out. Competitors. 5 tane batarya atmak zorunda kaldım kanka. They'll be toasted by the ring if they don't move. Tossing a grenade. Throwing thermite. Broke their shields. I downed an enemy. Tossing up some amped cover. Enemy shield go. Just topping up. Un tiro, un tiro, un tiro. Check out this way. Enemy down. Enemy's shield broke. Allah aşağı atlamamalıydım. Enemy down. Here we go. Jammer tag. Enemy's shield go. Another broke shield. We're one step closer to winning. Charging my shields. Healing my wounds. Full team on you, full team. Time for a dine and dash. Watching here. Broken. Getting attacked by another squad. Ah, I'm upgraded and better than ever. Enemy's shield broke. Go, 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 go. OT, let's go. Önümüze çıkacaklar. Burada. Opponent. They're far away. I spotted an enemy. Careful, careful, careful. I'm healing. Kanka tek başınasın bak Got a kanka. replicator coming in, mates. Taking shots here. Burada tek başınasın görüyor musun? Bir can. Ha ben gidiyor zannettim ya. Pathfinder bir. Amped cover for you, mates. That enemy shield is Enemy's shield broke. The enemy is here. Kaldırıyor adamı. Some amped cover. 45 seconds. Ring ain't far. Nah, you good. Up and at 'em. 45 seconds. Ring ain't far at Pushing, all. pushing, pushing. I'm the king of the world! Bag. Ring's close. Got 30 seconds. Let's turn it up, mates. Hayır. Adamsın be. Charging my shields. I'm coming. This one's free. Remember that. Ha, hemen adamı hemen kaldır, hemen adamı kaldır. Adamı kaldır. Barrier here. Ring is near, but it closes in 10. Burada o adam neyse. Lan arkada adam geldi. We dead. Ring's moving. Come on. I designed it to hurt Anyone outside in trouble. Cracking enemy's shield. Down an enemy. No. Run, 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 go, go, go. Run, keep running, keep running. Keep going, keep going. Now rock with me. Love to Be death. on the right. Hiç durma bu öldür kanka. Devam ki. Jammer tag. Recharging my shield. Don't worry about me. İyisin, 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 iyisin. Me? I feel like that was a They were so stupid man. Hemen sağında şey var. Replicator var hemen sağında. Ya zonda kalıyor ama kaldırırsın bence. Adam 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 adam. Gibi gibi gibi. Adam var. Hemen solunda. Ha orada. Bak craft yapıyor, craft yapıyor. Replicator on its way. Birden kişi var, fazla var. Fire. Nice shots. The ring closes in 1 minute, but I'm almost there. Ring is near. Ring is near. I grabbed your teammate's banner. I'll see them soon. İçeri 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 git. Unlucky man, unlucky. GG's. Let's check out over there. Hostile spotted. Hûn kill ne aldın ama. There. Baba cooking, baba cooking. Care package over there. Diyorsan sen senin oyunu oyna izleyeyim seni ha izlemesi bile güzel onun amına. Yok lo. Vallahi izlerken sanki film izliyorum yemin ederim sana. Sen oyna ya, ben senin için oynuyorum Apex. Yoksa ben şey, Apex şey girecektim ben, Battlefield girecektim. Ben bu elden sonra BF gir izleyelim. Olur. Apex mi istiyorsun? Yoksa Hacı BF ya. BF değil mi? Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok böyle hani harbi askeri oyun ya. Yani o kadar gerçekçi ki böyle mesela ya bana göre izlemesi bir de şey yani böyle çok tatlı geliyor. Kanka bir de şey değil. Karmaşık değil Ben o Apex gün gibi. Sana telefonda şimdi mesela sırtım ağrıyor ya. Hı? Telefondan yazması çok zor oluyor. Tam ekrana bir alıyorum baba izliyorum amına mis gibi. Yok sen, ben seni izlediğini bilsem ona göre oynarım yani. Ama ses gelmeyince beğendim her izlemiyorsa o yüzden konuşmuyorum fazla, Yo, yo, etkileşimde kanka ben bulunmuyorum. izliyorum. Ben çıktığımda çıktım derim sana. Kaçıyorum ben derim. Ama mesela sürekli yazmak uyuz gibi bir şey amına böyle. Küçücük amına koyayım. Ya. Yok, sıkıntı yok öyle. Şeyleri de karıştırıyor. Open to a collab, mate. Better pull your weight though, eh? Get up, get ready. Something, something, make it happen. Something may happen. Bam, bara, bam. Morgan. Freeman the Salmon Tamil. Slice of heaven, this time we tear it apart. Headed over there. Go, go, go! First blood. Someone got first blood, and that someone was not me. Attention. There is a new kill leader. New kill leader. Bet they used a rampart for them shots. Round one. Beginning ring countdown. Marvelous news. We're in the next ring. Oh, now my weapon's enhanced. Just like me. Woo! Attention. Evo harvesters are on. Ha, bana 2-4 lazım ya görürsen. Ne lazım? 2-4 scope. Tamam. Optics here. Close range. Sana 3 vereyim mi o? Sıkıntı görüyorum. Eğer sana lazımsa kullan. Deneyeyim şu an. Found some extra supplies. Phoenix kit here. Al neredesin? Sana ne lazım? 2x vereyim mi? Ha bunu. Al al. In progress. Fancy Extended heavy mag here. We're already Level 2. inside the next ring. Sen nereye gidiyorsun ki? Ne çıkıyorsun? Ha New kill leader. kanka sırtım ağrıyor benim. Çok duramıyorum artık bilgisayar başında. Bende fıtık var kanka. Ne oldu iyi? Bir de şeyleri sinir damarları zedeliyor ama. Ya We've got an Evo harvester here. Ve var ya kanka nasıl oluyor biliyor musun? Kaburgalarım kırılıyormuş gibi oluyor. Sana dedim hareketleri yapsam var bir şey olmaz ha. Evet. O da bizim tembelliğimiz Kedi gibi, işte. kedi gibi uzanıyorsun kanka yere. Sonra sırtını yukarı kaldırıyorsun nefes alarak. Nefes alıyorsun derin bir şekilde. Let's smash 'em. Evet. Sonra sırtını Kanka yukarı aslında itiyorsun. Yapsak egzersiz sıkıntı olmayacak da biz paso şey yapıyoruz. Upgraded and ready to take 'em for a Nasıl test diyeyim drive. sana? Amut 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 diyor. Ananı sikeyim. Putting up some amp cover. Ha Q bas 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 bana Q bas. Giving my shields a recharge. Bu da Q basmadın. Bastım. Ananı sikeyim. Ezikler. Meto ne yapıyorsun? Tossing on İyi star. ne yapıyorsun? Drilling İyi through. baban. Are you good? Morgan, where you going? Give me a sec. Here. There is a full team on you. Yes. I'm good, I'm good, I'm running. Are you good? You good? You good? Nice. There are two teams, right? Big shooting. Got No, yes. I don't know how he Putting up some amped cover. Kanka arkada geldi ananı sikeyim. Bana gel, bana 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 gel, bana gel. Geldim. Adamı kaldırabilirsin. One sec. Dur kaldırıyorum. You'll be alright. The same thing happened to two of my aunties, and they're fine. Meto ne yapıyorsun? Ezik Meto. Ne yapayım? Öyle takılıyorum. Sen ne Those eggs yapıyorsun? can't even Hadi hoş geldin. Yaşıyorum bu hayatı ya. His shield. Yaşıyorum bu hayatı diyorum. Just shooting at me. Enemy taken down. Giving my shields a recharge. Enemy shield. An enemy's shield. One HP. Here's a sec. Recharging my shield. Back up, back up, back up, back up, back up, back up. They have lifeline. all now. Drilling here. We need to knock lifeline. Damage. Oy. Recharging shields. Don't worry about me. No, I don't like this. Back up, back up, back up. Oh, they're getting two parties. I'm nading. Amp cover for you, mates. Shooting at me. Grenade, heads up. I've got all. Push them into the building. Amp People cover for should you, do. mates. They are crazy. They are crazy. One kanka. Let them push, let Kanka them push. kırık. Grenade. Backing up my cover. Tossing up some amp cover. Kanka çık hemen lazım, sayada duramayız. Shot at. Attack star flying. Party push. Open door. Putting up some amp cover. I gotta heal, I gotta heal. Birini düşürdüm. No! Q here, Q, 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 Q on me. That is low. Nice, you got this? Amazing. Rahat ol ya. Hayırdır amına Marvelous news. We're in the next ring. koyayım. Yeni Lifeline, gelmedik, raise yeni me. geldik amına koyayım. Good job, man. He Meto? Replicator on its way. Aynen. Meto sen ne yapıyorsun ya görüşmeyeli? Meto satış birader. Meto Kanka bu anlamaz. ben Meto hiç anlamadım ha. Meto böyle şey gibi. Nasıl söyleyeyim? Vefasız. Yani bir var bir yok. Masal gibi. Bir varmış bir yokmuş. Aslında çok tatlı bir çocuk da. Çok farklı çocuk kanka çok. He Meto? Aslında çok tatlı bir çocuk ama. Tatlı ne tatlısı lan? Bu niye satlı Allah aşkına Meto? Meto niye satlı kanka? Guys, you did great there, huh? Oynadık orayı Holy ya. moly. Vallahi güzel oynadık We ha. destroyed them. You were He crazy, didn't see man. me. He didn't see me coming from behind. It happened to me as well. I was fighting with Pathfinder. Somehow, two guys shoot me at the same time from windows. Yeah. I went behind them and they were looking at. I don't know who they were looking at, but they had their back turned to me, so I just shot them Nice. Good job, man. Good job man, good job. I think we have the best position here. We have the high ground. I'm cover for you, mates. from behind. So let's put up here. Kanka yanımızdalar ha. Where? Pissing around. Move Şunun arkasındalar bence bir tur Rethinking our atabiliriz buraya strategy. gel. How about moving there? Gel kanka gel. Let's push them. Push there. Those fools won't know what hit 'em. Çiğ kovalayalım. Warning. Ring closing. Good. Inside the next ring. Yeah, nah, healing. Aldık burayı kanka. Varamayacak mıyız bunlara? One's got Spitfire. Yo, oynayacağız oynayacağız. Tepeden buradan gittik mi daha mantıklı bence. Ha, görüş açımız var burada. Savaşıyor hala. I'm gonna pick from first floor. Yeah. Right here. I have ult. Klonka's shooting at me. Bro, I thought it stayed open. Fine. Kırdım kanka. Charging my shields. Pick up, pick up, pick up. Ah, dude in window. She's low. Oh, yeah. No. Uyuyorum ben. Forced it. Çıktım ben tüydüm tüydüm. Okay, okay, okay. Great moves, friend. Sorry you lost. Rabbimsin. I died to a grenade, man. Selamun aleyküm man. Oo, Vay Mehmet Bey hoş geldin. Amına koyayım bütün Ben eskiler gidiyorum. burada amına koyayım bugün. Ben Bakalım. gidiyorum PUBG oynamaya hadi. PUBG mi? Ne oldu senin şey mevzun? Ark Raiders. Pub. Tek bıraktınız beni o kıldım. Sen yoktun kardeş. Gerçi ben de gelmedim, sen de gelmedin. Oi, I'm at max. PUBG mi gidiyorsun artık? Halaya otur Gazi. Jammer time. Inside the Sen ring. PUBG mi gidiyorsun artık? Mobil PUBG mobil oyun. Mobile PUBG oynuyor. Nasıl mobil mobil diyorsun? Mobile oynuyoruz işte. Hiç oynamadın mı? Yeah, I'm here. I'm back. Don't ask questions. Welcome back guys. Really think I could Thank be you. Bak biz her gün oynuyoruz. Güzeldir. Thanks for the wake-up call, mate. Gonna get a nap in. Niye PUBG ama? He? PUBG niye giriyorsun? Yani Manas PUBG mobil telefondan mı giriyorsun şey mi? Yok ya bilgisayardan giriyorum. Allah Allah. Hangi şeyi bir ara kullanıyorsun? Emulator'ı? Game Loop. Ama şey çok kötü ya orada. FPS çok düşük çıkıyor. E çıksın ya. Biz oynuyoruz gene de. E, Resin. Found an enemy. Close. Any closer, I'd be behind. Arada vektör. Ben normalde giriyorum ha ama botlar var çok fazla. Ya bizden girdi mi bot gelmez sana. Get in my cover. Merak etme. Yamyamlar geliyor. They have seer, they know we are here. Amped cover for Bir you. var ha. E-spor oyuncularıyla oynuyorum. Ona göre. Ya PUBG'nin e-sporcusu olur Allah aşkına ya. Lütfen. Kırmancı. Bu ne ya? E-sporcu. Tam senlik yemin ederim. Hepsi kırmancı. Abi benim çok fazla saatim var PUBG Mobile'de ama eski kadar girmiyorum. Bir ara gel oynarız senden de. Bir tane arkadaş şeyden Gazi neydi? Some amped cover. Yok ya şey İspanya'dan. O da şeydir. Yok seni anlatıyorum adama. O da kırmancı. Bu kırmancı ama bu okumuş kırmancı. Dur seni bağlayayım dur. Tanış onunla. Shield go. Oh, davet ettim. Yo o Kurset attı evet. Extended energy mag here. Level 3. Putting up some amped cover. Dur çekiyorum seni aşağıya. Ha. Firoş bak şuna bak. Kardeşim oynuyoruz biz de bu oyunu ya. Gel. Aleykümselam. Aleykümselam. Kıyati bra. I'm healing up. Meet up Abi, here. Şaban. Başım çavani. Abi. Bak. Ya evet. Kanka derbas be derbas be. Tu çi dikî? Tu çi dikî li gel eyn ta konek? Gelek xerab dilîze ya. Esselam. Allah. Tamam mı? Bilmiyor, bilmiyor. Putting up some amped cover. Ben bu bilmiyor ama baba. Lan Bro gelek xerab dilîze, gelek xerab dilîze, gelek gelek. Eleanor. Holy shit. 45 seconds. Bro behind Sarı mı me, behind yiyor? me. Büşra Eleanor bilgisayarı yiyor oğlum. Hani niye bu oyundan attın ama? Going and drilling. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar hangi oyun oynuyor böyle? Bunlar Size ekran Apex'te. açayım. Apex Bunlar Apex. Apex'te. Bayılıyorum diyorum. Kırman çekeceklerine. Ha nerede? Some amped cover. Bak ekran paylaştı. Hoşuna giderse bundan da Hangi oynar. oyunu? Hangisidir? Ben nasıl bakacağım ama ben? Onun... Apex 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 Legends. Ulan adam çıktı yukarı. Oğlum Kürsedakt'ın Yayını üstüne tıkla. izle de yayını izle de. Nereye tıkayım oğlum? Eski kamera kazıyor şu an kul sedaktın üstüne mi tıklayayım? He, Evet bana tıkla. tıkla. Kursedaksa yayını izle de. Ha yayında kul sedak. Ha yayında diyor. O geliyor geliyor. Enemy shield go. Cheers one shot. Bro bro. Gidiyor mu? Bak bu oyun hoşuna giderse bu da var yani. Ya yok abi ya bizim oyun daha güzeldir ya. Biz işte konuştu. Help help help. Two down two down two down. Karşımıza çıkıyor onları tavalıyoruz. Koş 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 koş. Here. Nice. One left. One left. Curse curse. Here. Ruhalo. Nice. Palas. Pass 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 pass. Not today, Kapatid. You've got people depending on you. Adamı resliyor görüyor musun? Sizin gibi yok git oradan kaldır yok. Aman koyayım öldü işte kaldır orada. Oğlum bu adam bayılmıştı öyle kaldırdı buradan. Yo artık ölsen de kaldırabiliyorsun başında. Öldüğün yerde. Helal la. Abi hiç gerçekçi değil. One has Kraber. Ya. I don't know where they. Gerçekçi oğlum. Kanka bir şey diyeyim mi? Pozisyon çok kötü. Şurayı alalım mı? Hold on. Yeah. Ah, dope. Rano, Solun mu kaldı amına koyayım? ez li ser YouTubeê live dikim. Dikim bixwazin werin. Getting shot at. Engaging. Ya burada hemen ölmüyor. Cover. Biliyorsun değil mi? Shit. Evet, bak böyle. Drills ripping through. Reload. Bak mesela CTRL'ye basıp Yo şey yo free free yapıyor. free. You're Ben de o getting yüzden you're getting kafam karıştı. you're getting you're getting Kraber. From right side, Kraber. Bad one. Backing up my cover. We hold this position, okay? Up right side. Erkek sen kafanı çıkarttırdın. Amped cover for you, mates. Ring close in 10. We're nearly there. Erken basmadın mı Q'ya? Damaged. Stay under, my- play under. Get the ground. Biri düşmüş yukarıda. They push down, I have ult. Ultini açamıyor mu? Hold on, No. hold on. Cursed, I need Geliyorum you. Sana kanka. I need you, Cursed. Come on. Taking shots here. Let's get you back on your feet, Kapatid. Kardeşimi kaldırırım ya hayırdır ama. Nate Nate Nate. Don't Charging dive. my shield. Bence bir adama bir Q bas. Oğlum adama bir Q göndersene. Demek ama seni arkadaşlar bu oyunda oynatmıyor. Sen de o yüzden PUBG oynuyorsun ha. Yok lan öldürüyor kendileri parçalıyorlar oynamıyorum onlardan kıymetimi bil. Ê Andres Andres. Eyes over there. Lan They're solos. kanka last squad. Raise, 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 raise. I'm going. Kalk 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 kalk. Zaten canım full kalkacak. Pull back up, okay. The solo guy? I don't know. Solo solo. Yardım edin adama lan adama yardım Jeez. edin lan. Well play, well play. Welcome, welcome, welcome. Adamı Memo vuruyorlar. gidiyor abi. Adamlar savaştı Memo gidiyor loot yapıyor. Loot'u seviyorum. Mehmet abi, Mehmet abi şey ya. Apex champions. Nasıl abi? Eyvallah. Valla çocuk oyunu gibi geldi bana ya. Abi olur mu Öyle ya? gör, öyle görür ama içe girince değişiyor her şey. Ben de uzay mekiği gibi. Abi işte FPS'in kralı budur yani ha. Çok seri bir oyun ve gerçekten de movement gerektiren bir oyun. PUBG ya PUBG felakettir ya. Abi biz PUBG ilk oynadığında biz Mehmet abilerle turnuvaya katılıyor. SCL turnuvaları hatırlıyor musun Mehmet abi bilgisayar? Evet. Steam mi? Steam'de Steam. evet. Hem Steam çok oynanmıyor ya. Normal PUBG Mobile daha çok oynanıyor. Ya ben de Efe zamanında geliyor çok mu? girmiştim. PUBG Mobile. Ekibin oldu mu güzeldi. Ama ben hep girdiğinde şey geliyor, bot geliyor. Olur mu abi? Kalite Tabii çok böyle kötü. şey ya. Bizde, Rankın- bizde rankın- yayıncılar da gelir bizde. Ranktan dolayı. Hadi ben zamanında çok çok oynuyordum. Hem de solo squad. Ready, Allah korusun. ready. Keyif alıyordum valla oynarken ama işte sonra hileye geldi, sonra baktım. Abi bir şey oldu. Metehan geliyor musun? Metehan yok herhalde burada. Buradayım da abi bu yanındayım. ya. Gelmiyorsun abi bize. Ben de oyundayım abi. Ha tamam. Ya adam oyundayım diyor. Bekle, bekleyecekseniz bekleyin diyor adam ha. Tamam bekleyin bekleyin bekleyin. Birader squat'ı çok ya gir amına. Tamam gel fire range'e girelim gel. Let's play a game of cat and mouse. Okay let's go. Fire range. 60 FPS. Gir. 60 o. Yayın abi ben bir de kolla oynuyorum ha bu oyunu. 720p 60 FPS sürüyordu yayında. Yayım abi. Yayın kalitesi oymuş ama. Vay yayım abi. Yayın kim lan? Yayım değil mi Discord? Gazi, Gazi. Yayım. He? Yok yok ben yeğenimdir yeğenimdir. O yayın benim yeğenim. Ben bilmiyorum Discord'u da bilmiyorum bana gösterdi. Memo ile öyle konuşuyoruz orada. Berat Türk Bey. Yeğenimin hesabı. Ben bir de kolla oynuyorum abi ya. Sheila's itching Neyle oynuyorsun? Kolla. Kolla. Kolu yoktur, kolla oynuyor. Alayım ben de Memo'nu, Memo'yla çocuk arkadaşıyız biz. Ben çocukluk arkadaşım ya. Valla. Ehe. He. Ufak ben Memo, Memo'yu çok dövüyordum. Ya, O yüzden böyle agresif olmuş. Yok lan tam tersi hep dayak yiyordum. Eşyalarını alıyordum ondan. Hırsızdı bu hırsız. Evin tek çocuğu o kalmış orada. Sürekli o babası ona harcıyor. Bizde anasını satayım altı çocuk var. Anlıyordum. getting them off me. Can't forget the upgrade though. Kıskanırım seni. Bu oyun hızlı gazi sen oynayamıyorsun. Bilmiyorum ki. Yok ya sen. Ya Abi- ben PUBG oynayan bu oyunu oynayamaz. Öyle söyleyeyim. yani CTRL'e kafayı karıştırıyor ya PUBG'de. Sürekli CTRL'e CTRL bakıyor. he mouse'u çıkarmak için mi? E işte biz bu oyunda sürekli CTRL'ye basıyoruz. Bas gazi CTRL'ye. Geç gazi de CTRL'ye. Ha böyle böyle. PUBG'de ilk shift'e basıyorduk sürekli hızlı koşmak için. Ama güncelleme yaptılar. Şimdi shift'e basmıyorum direkt hızlı koşuyoruz. Ya shift zaten elimiz shift'in üstünde sürekli. Bu arkadaşlar mı nerededir? Biraz I've tinkered my way to max level. Ez- Öyle Batman'la biri de PUBG oynadı valla. Death run. Doğular çok oynuyor PUBG. Tırmancı be, dolu Genelde ya. bizim Dolu. arkadaşlar Kürtçe yayın yapıyorlar. Hub Gaming'e, işte, PUBG Hub Gaming'e. Bunlar yayın açıyor. Bunlar da yayıncı ama bir türlü Apex'e tutunamayan yayıncılar. Abi yayıncı da şimdi şöyle bu oyunları izleyen çok. PUBG izleyen çok kişi. PUBG'de denemedin Rıdvan sen PUBG'de dene. Çok çok kötü oynuyorum ya. Yani adamlar orada çok meşhur oluyorlar PUBG'de. Bu, bu yerde hiç meşhur adam görmedim. Ya bu oyun nadir ya. Yabancı da yabancı tutturup Bu nedir bu şey mi? Eğitim anlamadır burası. Eğitim mi yapıyorsun? He he burası eğitim alanı. Bak bu kre, kre, şey ne diyorlar ona? Ben bu oyunu oynayabiliyor mu ya? Mesela PUBG oynayamıyor diyor. Ben çok güzel oynuyorum ama PUBG bilmiyor. Apex oynuyor abi ya. Allah Allah. Başarabildiği bir oyun var ha. O, onu eğittik abi bunda. İyi ellerine sağlık abi. Allah razı olsun sizden. Oğlum sizin oyuna alışamadım daha. Sürekli CTRL'e basıyorum ekran şeyde kalıyorum mu? Ekran şeye geliyor. Mouse gidiyor. Nasıl biliyor musun Tiroç? Biliyorum biliyorum ben, ben çok aradım ya emülatörle. Biliyorsun değil mi? CTRL'e basıyorsun şey e, Mouse aktif olsun diye. Mouse kay- kayboluyor. Öyle öyle ben. Kapatamıyor. Hmm. Ne Orada hızlı olman lazım. Hayır, şey vardı Çok hızlı ya, olman lazım. High Life vardı High Life eskiden. High Life neydi o? He Half-Life. Oynuyoruz Half-Life biz arada. Ona, ona, Dedim ya ona sana. benziyor gibi ya sanki. Yok de be amına koyayım. Half-Life'a bak. Buna, ne, ne alaka amına koyayım. Ya o da böyle bu tarzı ya. Tarzı diyorum tarzı. Oyun birebir benzer demiyorum. Tarzı biraz benziyor. Yok tarzı da aynı değil. O saçma oğlum. Ne alaka bu? Vur Kraber. Got the Ricky. Down. CSGO'da oynamıyorsunuz CSGO. Bana çok sıkıcı geliyor oyun ya. CSGO yok. Counter güzeldi ya. Some flunker shooting at me. Hayır benim bir tane tek silah var bilmiyorum. Bak Allah görmedim Taken down. Arena mı atıyorsunuz? VS mi atıyorsunuz ikiniz? abi. He. Şey lo ant- antrenman modu. Ya ikisi değil kendi aralarında yapıyordum. Ben demek ki botlarla savaşıyor mu? Bot Yok, var da şimdi şeyi kendilerinden de değiştirdik. savaşabiliyor. Yukarıdakiler bot o zaman. I'm cover for you, mates. He onlar bot. Evet onlar bot. Thermite Ha out. botta bomba. Ama bir tane. Niye Al ölmedin? o zaman geliyorum sana kanka. Down. Görüyor musun? Yani tüm hero'ların farklı özellikleri var. Bu halat atıyor. Allah geliyor geliyor geliyor. But I still like you. Çeki be. Kavare kavare. Kavare kavare kavare. No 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 kono kuzu kono. Dur sana hangi karakter alayım kanka? Bro, baka kilo. Kavare lo. Öşi kuro. Bu neydi lan? Öşi. Adamı telek kuş ha. Nasıl vuramadı onu ya? Shield, shield, shield yerden shield değiştirdi. Nasıl vuramadın onu? I got Ay baba. Sana girdi ona valla. Ez ne belki teme. Espana kuşum. Espana kuşum. Ez Espana kuşum. Espana kuşum. Nice shot. Kampre kamper. Ser. Ay baba. Seni karemi bir geri. Burada işte bak sizin Using my Phoenix kit. sıkıyorsunuz ya. Direkt gidiyor. Burada öyle değil. Burada ya aşağısına biraz sıkacaksın ya yukarısına sıkacaksın. Allah gördüm seni. Tahmini vuruyorsunuz Tossing up yani. some Eğim. cover. He, Daha düşme hızı var. evet yani Kanatlarda, direkt kanatlarda bizde de var. Kanatlarda bizde de var ama öyle baskı gibi değil. Ana bizi, biz, bütün silahlar aynı. Oğlum sen de adamın kafasına atıyorsun ama adam bütün mermiler kafasına gitmiyor ki mu? Yani sekiyor. O Uzaktaki mesafede mermi hızı düşüyor yani. Kavare kavare. Abote. Yok sizin oyun biraz e, basit de. Oynama abi, basit oynama. Hadi sen de burada, burada da oynatmaya bırak seni. Ben oynamıyordum lan. Ay baba. Bıraktım Apex'i. Ablo. Help a mate. Bütün çarları ban, Karakterin bir banlattırdım. özelliği var bunda abi. Mesela bubble açıyor, rez atıyor. Senin dediğin oyun bu muydu? Bir oyun diyorum yine çıkmış. Bu muydu? Yok o değil. Bu AP nedir bunun ismi bu oyunun? Apex'e. Apex'e. Apex. Apex Legends. Apex. Bak hala bizim İbo oynuyor mu bu oyunu ya? Oi, ultimate's Hangi ready. bu? Gene Evet şimdi kuru. Getting damaged. E, Çekir. Ya, Valorant var. Hunter var, Age of Empires var. Age of Empires. Valorant. Ha, bak Age of oynarız ha biliyorsanız. Age of... Bak Age of biliyorsanız oynarız abi Age of. Hangi amacı o? Evimizi yıkan mı? Blanca's shooting at me. Tossing up some amped cover. Hayvan bu. Ay. Enemy taken down. Valla. O da çiğniyor. Hayvan bu. Putting up some amped cover. Amped cover. Görüyor musun? Farklı farklı özellikler. Bro bırak beni lo. Vallahi mi neden? Das hart. Amped cover for you, mates. Spas. They got me. Nice shot, though. Bas hatım kuru. Enemy taken down. Ekibe. Adı Meto bitmedi mi oyunun ama? Lan bitti biz sizi bekliyorum lan. Ha söylesene biz burada zaman öldürüyoruz. Söyledim. Nasıl kardeşin neyim iyi mi? Çekecek mi biz? Süper. Ha? Ha Mehmet abi? Demiyorum. He, geçen biz de bir kere atak ya. Abi elinize Beto sağlık. indirdi. Elinize sağlık. Gözüne sağlık. sağlık. Görüşürüz. Çevir Ya lan. Mete sen Biz hoş yukarı geldin ya. geçek, Gel. Tamam görüşürüz. Yukarı nasıl geleceğim Memo? Yukarı Valhalla'ya tıkla. Bir dakika abi. Yara yedik ya. Meto. He. Meto yenge seni çok eziyor galiba ses az çıkmıyor. Yok lan konuşuyorum sesim gelmiyor size herhalde ya. Nasıl gidiyor ya? Şimdi nasıl geliyor? Yok ondan demiyorum. Az konuşuyorsun ya dedim herhalde yenge seni çok kızıyor sesi kısmış biraz. Ya yok camlar açık millet aşağıda aşağıdakiler uyuyor ya. Nasılsın gözüm ya? Görüşmeyeli özlettin kendini ha. İyi valla aynen abi ya siz de özlettiniz. Görüşemiyoruz, denk gelemiyoruz. Dudu dereceli yapsana. Ha derece değil mi? Biz daha Apex girmiyoruz zamandan beri. Ben Battlefield'e saldım biliyor musun? Battlefield'in Battle Royale'ına saldım. Yeni geldim. Rudo için. Vallahi bayağı da oynamamamıza rağmen kaç maç aldık? 3 maç aldık değil mi? 3 maç Evet. aldık galiba. Allah kanka ben iyi oynadım ya bence. Sen de çok iyi oynadın. Bir de bizde hile de yok, shitler de yok. Gitti Dümdüz. amına koyayım shitlerlerimiz. Dümdüz oynuyoruz. Öte de vardır ya onu sormamız lazım. Nasıl yapılıyor yok, o vallahi bizi yok bende söyler. bir şey. Şeyi bozdular kanka. O lojdaki şeyi bozdular. He diyorum ya bende yok da artık. Valla bende de yok. Boş ver ya daha iyi böyle. İnsan alıştı mı böyle bir şeylere falan sonra eğim tuhaf oluyor. Burada şu kolla oynamayı da bana bir öğretse var ya çok güzel olacak da. Kanka vallahi kötü oğlum ya. Eskimiyoruz ama. Yok ya olur mu ya? Kol baba birader ya. Ben vallahi kolla oynayanı hiç izlemiyorum. Bana çok yavaş geliyorlar. İyi oyuncuları anlıyorum da ama onlara hile yapıyor muhtemelen. Yani bir sürü şey CFG, MPG falan kullanıyorlar. Yoksa kolla bana hiç yani keyif alamıyorum ben izlerken ama oynayanlar da kanka genelde bir şey kullanıyor. CFG'dir, şudur budur bir sürü avantaj ediyor. Bir de aim assist de var. Kanka aim assist öyle eskisi gibi çok böyle Yo. aim assist yok yani. Sadece aim assist'ten bahsetmiyorum kanka. Kolla sen CFG, MPG ekleyince bir de kolla iyiysen Yok kanka, avantajın kabul artıyor. etmiyor. Kur'an çarpsın etmiyor. Bak benim mesela o eski CFG'leri denedim hiçbirini de kabul etmedi. O zaman vallahi Apex'e helal olsun. Yani sikmiş yani ha. Apex parçalamış iyi olmuş. İyi olmuş kesinlikle. Ama Dudu kanka şey yapamıyor mu? Kutuya tıkladığın anda kalkan almıyor mu artık? Yok kanka. Bitti Allah Allah. kanka. Ee, bitti kanka. Şeyleri hepsini kaldırma iyi olmuş kanka. Ama Abi, Rıdo. Tabii ki de kullanan vardır illa. Bu zemmen muhabbetleri Şey var, Bir de şey var. zem Ben- kullandım kanka. Yemin ederim sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok amına koyayım. Tu sendeyiz. Feel that? The heat of the flame goes to Bir us tane all. sayfa var kanka ama sayfa sana bir şey kurduruyor. Ben bir tane çocuktan gördüm. Baktım çocuğun level'ı çok düşük. Lan bakıyorum benimle dümdüz gidiyor dedim. Kardeş sende bir sende script var. Evet dedi var ama. Bana geldi gösterdi nasıl kuracağını falan dedim boş ver benim işim olmaz. Bir şey indirtiyor falan sana. Bir şey indirtiyor kuruyorsun bilgisayarına. Yani dedim boş ver virüs biz kaparız. Hiç girmedim o konuya ben. Şu an scriptlerin hepsini kapatmışlar konsolda. Kanka yok. Ama Zenman olayını bilmiyorum hani var mı? Şu an ben mesela dümdüz oynuyorum. Tossing up some amped O cover. diğer eski konfigleri falan denedim. Hiçbirini de kabul etmedi kanka. Inside the next ring. Get ready for the mass. Arcstar out. Thermite out. There's one. Alıyoruz mu? Cracked an enemy shield. Getting shot at. Aldım birini. Took down an enemy. Killed a plonker. Aldım birini ben üstümde. İşaretleyeceğim birini size. Biri tam üstümde. Rudo, Burada. İşaretlediğime gir direkt. Close and in my freaking face. Throwing thermite. Yanıyor yanıyor yanıyor. Alın bunları kanka. Aa bunlar 3 kişi, aa 3 kişi. 3 kişi. Oo, low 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 low. Kırdım onu. Başa başa başa. Aa bunlar 3 kişi diyorum. Niye girdiniz ya? Kanka demedim mi sen işaretleme dalın diye. Evet işaretlerine dal deyince daldım ben valla. Just got an upgrade. Guess Ben who diğerinin peşinden gittim ama canı azdı. Öldüremedim. Ver ready kanka. Got an Başı upgrade. geldi. My kids would love this. Bir saniye bir şeye bakacağım. Look at the buster over here. New kill leader appointed. Pam pam para pam. Do not hide your true colors. Ben lafta oynayayım mı ya? Are your strength. Ne Hadi laf oynayayım ben? oynayalım. Meta'da ne var Meto şu an? Kanka valla şey iyidir. Metada olanlar şey Seer, Çabuk söyle. Pathfinder. Keşke söyleseydin. Niye değiştirdiler mi? Ne oldu? Değiştirdiler mi? Öbürlerini pek bilmiyorum ya. Ne, ne oldu? Değiştirdiler mi yine? PT ne oldu? Double, Pathfinder double iki kere Q atabiliyor. Master. Tam vardı. Başlamaz. Lead on the way. Ha başlar başlamaz. Başlar başlamaz. Ha, O zaman değiştirmişler. Let's land. Güzel oldu pet ya. Ondan sonra şey eee Get ready. Moving ikisini up. iki kere kullanabiliyor. Yani şey olmadan mı? Özellik kullanmadan mı? He? Özellik kullanmadan mı? Yani bu hani direkt Özellik indiği zaman mı? kullandıktan Sonra. Ha o zaten vardı. Yeni bir şey değil o zaman. Bunlar bizde. Kimse gelmedi ama sağ yine oldu. Bam bam bam. This weapon shines even better in Bu binadalar. Bak istiyorum. Attention. First blood. Ve burada Buraya scope attım. Bir saniye, saniye, bir saniye. Scope attım buraya. Optics here. Close range. Bende light yok. Light, light olsa. Bir can. One. We're all inside this ring. Light'im yok kanka sakin ol. Doğru doğru doğru. Yok sıkıntı yok kanka iyiyim. Charging shields. Come on, come on. Light etmem lazım. Bir de light etmek lazım. Ulti ne kadar kaldı? Benim mi? Var da kanka ya. Meto burada var. Biri burada ha biri burada. Someone's out there. Taking fire. Bir akım var. Enemy down. Oynuyorum o zaman. Hostile close. Bir akım daha var. Fena vurdum oğlum ya. Hey, Doc, you follow them now, all right? Shields are recharging. We're all inside the ring. Good job boys. Ulan Good job. hiç değişmemişsin amına koyayım. Ne oldu? New kill leader, go and watch out. Aldım direkt detachment'ımı. Kanka bu oyunda hızlı oynayacaksın. Hızlı olacaksın. My weapons in Evet, hand, fark ettim. ready to dance. Anlıyorsun niye kol kötü. bu yüzden kötü o. What lies behind the veil? Lan mı var Meto? Getting some damage. Meto gene konuşmuyor. These babies looking even deadlier. Thermite grenade out. Benim binamdalar. Frog out. See through the veil. Nearly a jackpot. Emptying my heart. The great unveil. Shield broke. Frag out. Broke another shield. Adamlar yok lan. Right here. Enemy down here. I'm healing the shield. Hayır hayır. Nerede? Lan aşağıda. Buna geldi. Kanka aşağıdaydı ya. Bir takım daha Buna geldi. geldi ya. Let's just say these skills cost credit. Zamanlamaya bakar mısın? Ben tam Metin'in olduğu yere gittim adam geldi. Şu an ya. Anlak ya. Bam bam bam. Abi bak birine Q atıyorum ya. Hı hı. Stun yiyor. Stun yediği zaman direkt girin. Hiç korkmayın yani ondan. Found my limit. Stun yiyor. Hafiften bir saniye falan stun yiyor. Midday, all good. Q attığım adam mala bağlıyor yani öyle düşünün. Sen ultiyi bastın gibi ben yukarı çıktım. Octane'i kırdım. Bastın iki defa kırdım. Sonra bana daldılar. Yukarı çıktım. Baktım diğer takım geldi. I'm the jump master. AJ Shea leading the way. I say we land here. Get ready, moving up. Pathfinder'ı alacaktık amına koyayım ya. Bırakmadın mı sen? Ben buraya gittim. Want to explore over there. Kimse gelmiyor bizimle. Tamam. Metin sen Battlefield bıraktın mı Battlefield'i? Sen bayağı oynuyordun oyunu ne oldu? Meto offline mı oldu? Neyi anlamadım? Sen Battlefield diyordun bayağı First ne oldu? blood. Good thing it's not us. Ya abi çok bug var oyunda ya. Ama şey çok güzel ha. Solo modu çok güzel. Aşırı bağımlı yapıyor. Aşırı bağımlı yapıyor oyun beni. Olabilir doğrudur. Next ring's far. Meto şimdi biz zaten bağımlıyız ama. Yo şey ben denedim Vallahi kanka. Ne ararsan bağımlı oluyorsun. Meto squad giriyordu ama solo modu galiba beğenmem şey denememiş. Ben denedim solo modu aşırı keyifli. Her maç 10 kill alıyorum ama. Sonra bir tane kampa Vallahi denk geliyorum bilmiyorum da ölüyorum. Ben izlemesi falan hoşuma gitti benim yani. Kanka oyun şey değil. Kompleks değil Apex gibi. Yok yere kırıldı, yok pushladın, yok third party gel. Gel third party vardı orada da. Ama şey adam öldürmesi kolay yani. Ölmesi de kolay. Ölmesi de kolay. Adam öldürmesi de kolay. Onda da controller çok fena abi ya. Kanka kontroller çok yavaş ama ya. Görmen lazım. Öyle böyle değil. Dönüşü var. Bir saat dönmüyor. Apex'e çok yavaş. Kanka Bilmiyorum. işte ben çok hızlı oynuyorum yani el şeyi olması lazım becerisi. Ben şu an bütün oyunları mesela kolla oynadığım artık bütün oyunlarda Optics here. elimi ısındırdım ya kanka bir de mesela örümcek tutuşunu falan öğrendim. Ona lan örümcek. Ya bana çok basit geliyor. Kanka örümcek tutuşu işte 8 parmak. Ya iki parmak hariç 8'ini kullanıyorum ben şu anda. Kolu, kolu şöyle mi tutuyorsun? Orta bacağını mı tutuyorsun? I better grab an up. Vallahi bak öyle. Goes well with my level Yok up. muhakkak edeceğim. Upgraded, I'm good to go. Aa bu takım bize geliyor sanki yok. Let's explore that way. Aç abi şunu aç. Extended supply bin. Geleyim. Ya Meto benden 5 yaş büyüksün amına koyayım abi diyorsun ya ayıp sana. Aç Yani o zaman niye- şunu ya çene yapma ya gel ya. Heh şöyle ol ya Allah Allah. Ha. Got some extra munitions here. Gel gel. Onu bekliyordum o gene vardı ya. Trollüyorum seni. New kill leader. Labels are a curse. And the target. Buradan kemen şey almak istiyorum ya. Kara semci ama neyse bulamadım. Hey, careful, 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 careful. Hit the ejector seat. Öldü. Charging on my shields. Hey, Doc, you follow them now, all right? Where, where, Ben where? ne Pink. kaçtım ya. Kanka bu şeyin arkasındadır geldi Hostile zaten. over there. Listen up, I'm getting shot at. Bak burada var. We got bad guys over You there. done good, Doc. Come on back now. Atayım mı jump pad gidelim mi? Bu sakin adama her gelişte saldırıyor bizi. Bir yakın ha. Şurayı jump pad'le hızlıca alabiliriz ha. İki kişi burada. Frog up. Attention. The kill leader has been eliminated. Attention. Taking fire. New kill leader. Go on, watch out. Charging shields. Come on, come on. Reloading. Reloading. Meto jump pad'im var. Target spotted. Wait, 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 ne, ne gidiyorsunuz? Adam var burada. Karşıya geçiyorlar. Ona geldiler. Taking fire. Just giving my shields a See recharge. through the veil. Gençler. The heart Adamlar bize geldi, siz onlara gittiniz. Let's glide, Doc. Here, take Doc. He'll fix you. Listen up, I'm getting shot at. Çok sönüyor bunlar ya. Enemy shield. Reloading. Bir cam burası. Here, take Doc. He'll fix you up. Target spotted. Patla bunlar. I shattered an enemy shield. Burada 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 kanka gel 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 gel. Portal açıyor. Kill leader eliminated. Ta buradalar. Buradalar. Frag out. Lifting the veil. Kill leader appointed. Rivals Gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Kill leader? Not for long, pal. Let's get some air, Doc. Meto al jump pad'i üste çıkalım. Ah, Ready, set, go! Throwing jump pad. Altımızdalar. Bura bura. Enemy over there. Look beyond the veil. Düştü. Burada. Oo. Next ring is far. Mal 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 kam. Mal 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 mal. Shattered an enemy shield. Kanka bu geldi geldi. Yapma be. Lan bir canlı ya. Salak gördün mü seni görmedi. Evet o. Kaldırdı görmedi o salak. Gerizekalı. He buna Ama ne olacak gene her türlü ölecektim. Hı. Yok. Ben rabatma geçiyorum ya. Let's get a move on, mate. We're out in grey hairs here. Rampart olunca kanka adam bize giremiyor bile. Senin sesin niye az ya? Bir sesini aç. Benim mikrofon sesi az olabilir bakayım. Tamam ben kaçtım tamam. And burn bright. Baram baram. Beto iş devam mı? Aynı iş devam mı ediyorsun yoksa değiştirdin mi? Devam abi devam ya. Yok. Var mı Değiştirmedim. iş? Can you feel that? The heat of Nereye the gidiyor mu? flame calls to us all. Go over there. Just a thought. If I'm wrong, you can kill me. Over there looks fun. Nah. Sweet. This baby's looking even deadlier. Shotgun bolt here. Level 3. Here we go. Don't be afraid to fight. Extended I energy won't mag tell. here. Ultimate accelerant here. Ultimate accelerant here. 1 minute. Ring near. R301 here. 45 seconds till ring close, amigos. Shotgun Don't make bolt me here. carry you. Level 3. Backpack here. Level 2. Ata var orada. Aldım. Bana lomba lazım ya görürseniz. Kime batarya lazım? Bana lazım Beto değil. seviyor bataryaları. Yok yok. Sentinel over here. Watch for the new kill leader. Love me an LMG. Just 10 seconds Enhanced a left. weapon. Not bad for a field kit. Aa bize gelmişler lan bunlar. We could go over there. Aşağı Just a gidebiliriz. thought. If I'm Üç wrong, kişi you var. can kill me. Oynayalım Bura, bura, ya. bura, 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 bura. Oynuyoruz. Don't go over there. Abi Kırmızı- geliyor bak geliyor kırmızı- geliyor. kırmızı pingi. Almaya geliyor. Ha o zaman tamam tamam Meteor Meteor Meteor. Ring is moving. Enemy here. Close enough to smell the teardrops. Hit the ejector seat. Sola bu. Burada. I am taking fire. I gained a left. Thermite out. Cracked a bantam shield. Düştü. Down I one. shattered an enemy shield. Charging shields. Crossing Arcstar. Burada la burada canı yok. Down another one. Ah, This one's free. Remember that. Well done, mates. Hop hop another another. I'm down. They're not getting back up from that. Are you good? I've been at. Oraya. Oğlum ben sağda demiş la. He. Geri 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 geri. This way, mates. Meto, Meto geri gel. Meto sen öyle, Meto sen öyle değiliz. Düştü bu da. Versin geliyoruz. Gördün Rudo. Kalp kalmadı amına basacak o yüzden öyle. Şey mi kalmadı amına? Abi GG. Diz diz diz. Ha 30 30 var bu adam alayım. I'm recharging my shields. Receive kaptan. Good job. Bana şey lazım ya 2 4 Use lazım. optics for a marksman. Ne lazım? 2 4 scope lazım. Let's check out over there, mates. Yapma be tutturamadım. Slav Ahmet, Hayati Bram, Çavani. Ve babo. Tavimin Rombun, Kurdek hat. Xwedê bira ev zû de were ev 4 4 5 sal e. Ne? Target in sight and close. Amped cover for you, mates. Backing up my cover. I am taking fire. Shields are recharging. Burada çora xware çora xware. Cover's getting backed up. Evet evet. Ben bir susturayım da kendimle konuşacağım biraz. Oha oraya gittim. Oy. Beyler longbow var dikkat. Ne ne? E... Kuru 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 sen. The heart beats with the eye connects. I'm not with you Charging guys. my shields. Yo, cracked an enemy shield. Broke a rival. What's wrong? Lacking in the winning department? Drop the Enemy shield thrower. A shot at. Let's get it bomb. Took down an Jeez. enemy down. Bir can. Replicator being delivered. Hit the ejector seat. Must go Attack right here. Kive. Extra boost. Go, go, go. Çık çık çık. Charging my shields. Babo. Ay. Amped cover for you, Meto kaç mates. dakika kaldı ultine? %19 daha ya. Taking fire. Hitting the eject button. Charging up my shields. Gücün orada bir. Crap. I'm One down one down. Kalıyor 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 kalıyor. Burada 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 burada. Kalıyor. Nice. Can't believe I'm standing still. You're lucky. I like you. Akil lider amına. We've got one minute, and the ring is far. Bira bibore ez gel hev evadî xwe taxivim bêje bo hindê min ez şev baxivim. Ev çend sal e, ev 6 sal ez dilîzim û Healing up. Hold on. te çi pirs kiribû? Çend sal a pêş dikey Blackberry Blackberry çi ye? Ah bibore. Sê çar sal pêş ez ta li dikê ne min hêla bû min live net kir ji ber ku zarokê min çêbû min hêla bû. Eve saleke min dîsa dest pê kir live dikem. Lê belê min berê lîskên dî dilîzdanî. Wekî PUBG, PUBG, Call of Duty min gelek liveêt Apex net kir valla. Ya nizanim bo çi YouTube mesaja yani mesaja davê jî dizivirîne bo İngilîzî. Tu jî Apex dilîzî? Soraniya min ne gele baş e. Nizam tu digehî, tu digehî? Care package over there. Let's get on that. Baş e. Digo bes naziya neke. Oy nazê nazê nazê. Bir squad mı? Squad kalmış. Em du sal pêş êsta temşkê li Kurda dikim. Kurd Apex bes channel dikim. Zor Kurd zor geran. Ha baş e bira. Yenge izin vermiyorsa söyle birader. Konuşuyoruz rahatım. Ez jî te digehem bira. Çocuk var mı çocuk? Her bijî Kurd her bijî Kurdistan ha. En iyisini yapıyorum birader. Some plonkers have been there. We could have at least tidied up. Te çawa kanalın peyda kir? Eve cara yekê me Kurdek. Kurdek tê te kanala min. İyi kişi squad kaldı lan. He. Ya zona oynayalım tamam mı? Buradalar geliyorlar. Hatım hatım hatım. Oynama. Ananı sikeyim. Putting up some amped cover. Burada bunlar burada canı yok. Watch it! Airstrike! Oğlum nerede geride mi? Hı. One more minute, amigo. Ring's right there. So close. Shields are recharging. Hacı ben burada zannediyorum amına koyayım ya. Burada duvar var ya oğlum geçebiliyor oradan. That way! Kanka gelsenize şöyle Angel alalım ya. Gel gel. But we could just walk it. Go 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 go. Group on me! Bir can. This enhanced Someone's been there. 30 seconds until Amped cover for you, mates. Beyler aynen Meto'nun olduğu yere gelsene. İki takımın arasındayız şu anda. Bak ne yapalım biliyorsunuz. Gelin Backing arkadaşlar. up my cover. Meto gel gel. Ya iki takım var zaten oğlum. Ez e bi notification Tamam, limati iki zor. takımın arasındayız. Aa, Onu demek notifikasyon. Tu tu İngiliz danî İngilîzî? istiyorum. Ha, bak, Yani- önümüzde önümüzde. Tu subscribe kirî kanala min. Firing! Inside the next ring. Te kanala min subscribe kiriye subscribe. incoming. Nezanî ku tu Meto şuraya te jump subscribe atayım mı? kiriye. Grenade, heads up! Taking fire! Getting damaged! Charging on my Meto jump pad atıp kuşlarız abi bunları. Oğlum arka geliyor sanki ha. Alo. Yo buna o, o takım o takım o takım. Ne yap? Bir düştü. Uuu. Enemy down. care package over there. Attention. Getting attacked by the squad. Bizim takım geldi dikkat edin. Tam burada kanka tam burada. Here, up close and in my freaking face. Lan bir No. can ya. Allah kahretmesin. Ben kaldırıyorum. Kaldır. Nah, you good. Up and at 'em. Need more juice. Using a phoenix kit. İyi. There's an enemy. 45 seconds. Touched an enemy's shield. Reloading. Nava serê da. Talk in English if you come. Xwedê bira Kurdiya min negere baş e. But if you speak English, Düşürürsem oynar mıyız? if you speak English, I can simply sometimes use English words because sometimes I don't remember the correct verse, you know. For Kurdi. Right, 10 seconds. Rings nearby. Meet me here, mates. Right, 10 seconds. Rings nearby. Get that blood pumping. O solo kanka. Gökhan. Go. Inside the next ring. Enemy shield broken. Nice. Enemy taken down. Bu takımda iki kişi kaldı. Killed a flanker. Kes niye speak English? Kesha niye? Flanker's shooting at me. Arkadaşlar şeyim var ha jump pad var. Girelim mi? Yürü yürü. Barış. Bekle canı yok. Hitting the eject. They group on me, the flankers. Öbür Oh, adam no. arkada la. Şurada. Premium var. Benim canım kırmızılaştı. Canım gidiyor. Kalmadı canım. Look, this one's Ya ben varım ben. Ben varım kardeş ben varım. Ben varken ölmezsin sen. Boost. Go, go, go. Shields are recharging. Adamsın la dayı. Countdown. Attack right here. We are already inside the next ring, my friend. What lies behind the veil? Shake a jump pad out. Shake a leg. We've only got a minute and the ring's right there. Shot at. Back, buddy. Charging my shields. Adam burada. Eyes here. Grenade, heads up. Ring's closing in 45. Bro bese ya. Go now or kill here. Ananı arvadını. Meto düşüyor. O da düştü, o da düştü, o da düştü. Geldim. Aşağı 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 bırak orayı. This one's free. Remember that. Ring's close. Bira For 30 seconds. Kesha niye speak English çiye? Charging on my shields. Aa kuru rakir rakir rakir. Kaldırdı. Yürü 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 yürü. Another squad coming in. There's an enemy. Hold on. Regroup here. I shattered an enemy shield. Safe'im. Biri. Safe'im lan. Ölüyorum ölüyorum Meto ölüyorum Meto ölüyorum. Meto. Gel bana doğru, gel bana, gel. Charge. Your body's not done. Putting up some amped cover. Let's go here, mates. Tossing up some amped cover. Attack this area. This way, mates. Getting attacked by another Öbürleri adam kaldırıyor, öbürleri adam kaldırıyor. Na beni düşürdü beni düşürdü. Sol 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 sol. sol. Barış'a ne oldu amına? Ya ben on sola gittim ya. Adamları kaldırıyor. Şu an kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor. Koşmanız lazım. Acil. Let's move. Hemen sağınızda. Nice. Hemen kaldırabilir misiniz? What lies behind the veil? No man. Birader smoke. Ya Sorry sorry sorry. My bad my bad my bad. Vallahi billahi. My bad. Hostile right here. Bir gece ne yapacağınız için amına sokarım. Beyler elinize sağlık ben çıkıyorum. Ha Kesha niye? Yani tişnine. Kolunuza yüreğinize sağlık. GG's GG's. Seviyorum. Okey ben o zaman İyi geceler, şey iyi sen sen devam ediyor musun Meto? Barış Abi oynuyor istiyorsan birader, sen ben şeye mi nereye gireceğim? Ben şeye gireceğim ya. Ben de Bat yatıyorum, Battlefield sabah gireceğim. gideceğim. Yarın çalışıyorum ya. Okay. Okay. GG guys, GG's. Nice try. Evet şey kuru. Aa, okey. Meto'cum görüşürüz. Ki kanka. Gençler görüşürüz. İyi geceler. Meto'cum görüşürüz. Ele sağlık. Dest hoş. Sizin de. Görüşmek üzere. Bye Kendinize bye. iyi bakın. Şabaş. İyi geceler. Erê erê. Ez ê niha Battlefield bilîzim. Îstika Battlefield jî xweş e. Tu çi dilîzî bira? PUBG Mobile yan What do you play? PUBG Mobile or Apex? So Ah yes, they stopped the servers. They closed the servers. Yes, I think it was fun. Better than PUBG Mobile, I guess. So you mostly play mobile games. Kurtz play a lot PUBG Mobile. Maybe I buy a console and play Apex on it, but I don't know. Okay. Yeah, Apex is fun, man. Apex is really fun. It's been a long time I haven't played Apex. Like a few months. There are a lot of people playing PUBG Mobile. So many people used to play. So many people. So I play this game, but it sometimes crashes. I hope the game is not going to crash, so we can have fun playing this game. So you said you received my notification, no? My live stream notification. It means that you were following my channel, or so fun to play or to watch? Which one? PUBG Mobile or Apex? Apex, right? Yeah. Apex is really hard game to play. If you fail, then your team also fails. I did one mistake and we all died. The previous match. I subscribed for Apex, I remember, but it was too long time ago, right? I don't remember your name. I don't know when you last time subscribed to my channel. Was I live streaming or you saw one of my videos? I was... Okay, now I remember. I think I remember you now. Yes, yes, yes. It was you then. But I remember you mentioned one day that you are studying. I remember you. Did you finish your school or how was your exams? Okay, okay, yeah, I remember you. When you mentioned the studies, I remembered you. It's go time. Gather intel and stay alert as new missions come in. I'm counting on you. Was college? So was it successful? You're greenlit to jump. Was the result successful or not? I'm sure you success you were successful. Let me know what you think about this game. Enemy landing near you. Make 'em pay. Bro mem cî te çi kir? Te mala xwe xirab kir bra. Big scope. Let's go. This is like Apex. Nah, this is like um more like PUBG Request FMV over and Call of Duty. Resume when you can. Okay. Right here. Here it comes. That area looks bad to me. Very close. Next house. He's in the outside. I really enjoy your gameplay. I don't know why you're not famous. We don't care, bro. There are three teams. Where did I? Where did I go? Ukive. Kurasai. Very confused. Babo. Me piyê xwe ş- me, me lingê xwe şikand. Check your missions. Bira ev e YouTube e. Ne ji ber ku em xirab dilîzin bes zor e yanî zehmet e ku em gehene xelkê xwe. Eger heger em parve nek parve nekin şer video nekin kes nizand. He. Ne mişkil e. Em têra têra xwe dikin. Ez nizanim çok ev ev bênamus çok iyi ve. Ez nizanim ka çok iyi ve. I don't know why I keep pressing the wrong, wrong buttons. Ev sayı kure sayı çok iyi be. After after one match, I want to know what you think about this game, okay? It's marked on your map. Bêje min xweş e ya nexweş e Battlefield ka te çi ye bêje min. Kes hebûn vê derê nizam ne çokî be. Ev e gelek gelek kampirin ya. Ger zonê tên û piş ve te dikujin. Ne kuro? Kuro kî be? Marksman. Azam çok şuna kî be? Got a new mission for you. Details on your map. Ez zanim gelek nêzîk in gelek gelek. Ez nizanim kî ne. I played Warzone Mobile and Call of Duty Mobile a lot. In Call of Mobile, I was the top leader. Wow. If you don't move it. You were cooking, huh? You're a champion. Let's see how it how this Battlefield is. Yeah, I think Battlefield's fine. It's very competitive, very hard to get top 10. If there's a camper, you die easily. There is not much survivability. I need to go here. Get to that RV boy. Move. Got a new mission Ez for you. nizam çonki ev sayı kurası çonki be. O. Ay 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 ay. Sayı kuru sayı. Kive. Ya Xwedê ez nizanim çi. Çi ye kuro? Nizanim bo çi. Ev tiştî o babu. Babu. Nizanim çima destê min. Ve çi ye tê destê min ya? Nagehim. Ha, ez mirim. Ez mirim. Vay babo. New mission is up. It's marked on your map. Türkiye bedî kuro. Sana birim ya. Ya sayı kuru sayı. Ya hema xwe diweşêrin. Xwe nîşana den. Uf. Ve çend cara min min xwast wa bibînim. So we have two chance, okay? Once we died, come back. Let's go for a loadout. Can go for a weapon, which is this one. There's a gift container right here. Where? Uh, oh, it's here. Custom weapon crate marked. We can kill the guy, yeah. Ya camper, camper. Hi Babu, one more team. No way. You see how hard it it is? One more team there. It's a difficult game, yes. That's why it's very. You see? 35th, 35th place. It's this hard. It's very hard, and that's why it's fun. For example, when I play Apex, it's fun, but it is also easy for me. But this game, I am I am I am 60 level in this game, and I swear this game is very hard. If you don't have cover, you die. If you don't have cover, you die fast. But it's still fun. I'm happy that my game is not crashing, so I'm very happy. Hopefully it will keep uh, not crashing so we can have fun. Nervous that my game is gonna go into crash, but at the moment it's fun. So yeah, I just started playing this game like a few months ago. I was playing sometimes, but uh, they brought Battle Royale gameplay game mode, and I tried the squad version, squad mode. It's very hard. It's even worse than this. Like every time you get one fight with one team, and then other teams also come, and there is no way to go. You die. But solo mode is still fun because you can still 1v1 or they see you first and you die. But you have to be careful. But the graphics look looks good, right? How is the stream quality? Everything's fine? You watch 1080p or 2K? 1440p or 1080p? At the moment, I don't have people playing this game. I don't have friends who play this game competitively. If I had good friends who play this game seriously, we could try squad mode, ranked modes. I think it will be fun. Very fun. Okay, 1440p, nice. Quality is good, or it seems blurry, or the quality is good. Ez dixwazim fêrî Soranî bibim bira. Ez dixwazim biçime Kurdistana Başûr. It's not blurry, nice. I gotta sleep. I have work tomorrow. Okay, nice. I'm really happy to see you, Kurtz, my stream. Thanks for coming, brother. O Hafiz, İnşallah roja te xweş derbas bit sibê. Yes, usually. Bira ez li İspanya jiyan dikim. İspanya. Bes ez li ez ji Bakurê Kurdistanım. Başûr, ne Bakur Bakur. Zor spas biram. Xwe hafiz û İnşallah em ê ku dîsa bibînin sibê. Zor spas biram. Şev baş û xwe hafiz. İnşallah gelek Kurd dê êne live streama min û em gelek biaxivin. Hesab bikin. Bye bye. Şev baş. Şev xoş. Doesn't work sometimes. I keep pressing the buttons, it doesn't work. Yalla bra. What is this box? Hey? Your mission should be available, so get a move on. Counting on you. I think there is someone here in the house. Oh, I see, I see, I see, I see. Gotcha. If I didn't hit this guy in the air, I would die. Believe me. Believe me, I was dead. It was crazy. It was crazy, man. You were crazy, buddy. Damn. Okay, this is better, right? It's blue. Heads up. Check your map for new mission details. Wait. This one or this one? Stand by. Supplies incoming. I think I like this one more. Dresser or hip fire? Dresser. Capacity or precision? Hello campers, where are you? Come to me. Area marked. Need smoke now. Roger that. Stand by. As we have a purple weapon now. You've got a new mission on the way. Let's rally on that RV point. Move. May kill this guy if you get the high ground. Oh, someone has me here. New mission available. They're fighting. Go, go. I don't I hear them but I don't know where are they. These two guys, I'm sure. These two guys. Good work. Keep digging out there. Secure everything you can find. No way, man. You're so ugly. I'm coming for you. Square yourself away. You're headed back in. Toxic blaze inbound. Watch your route. I hope there is nobody here, but it is looted. Got a new mission ready. Oh, that's hard. That's very hard. There's hostile surveillance equipment in your area. Take it out ASAP. I think we have no time to do that. We break this one first and see the other one. Good job. Start tracking the next target. Gotta be fast, otherwise we're going to get hunted. Going on. Good work. Clear Nice. the objective and dump the target on you. It's not mine. And you got supply drop over here. A firm. On the way. I'm nervous. I feel like I'm being watched. I really feel like I'm being watched. There's someone here. Yeah, there's someone here. Battlefield is still crawling with hostiles. Stay alert. I'm sure there's someone here. You've got new mission details incoming. Stand by and be ready. Oh, no ammo? Nice shot. I got no ammo, dude. Now we are good. Heads up. New mission incoming. Check your briefing. So. Listen up. Your location is heating up fast. You won't be safe there for long. What is happening, man? What is happening, please? Oh my god. There's someone else. What is happening, man? I'm really confused. And I had no ammo on my second weapon. How could it be? I'm so angry, dude. I'm so angry, man. Like, how many teams are coming from the zone? How many teams, man? All right, you're out. Better luck next time. That's so unlucky. So unlucky. Do we go support? Man, this game is unplayable. I swear they have to do something. Approaching the drop zone. Hostiles are swarming the area, so expect heavy resistance. I'll update you on the ground as info comes in. Good hunting. Go at your discretion. position. Move now. Hostile dropping near your location. You die if you come here. The whole house gave me only one shotgun. Crazy. Missions just got posted. Have a look and knock out what Oh, you I'm can. medic. Nice. Okay. Let's go. I think I like medic. There gotta be someone here. Hopefully You are not camping, guys. All right, new mission is up. It's marked on your map. Marking location for support. Copy. Stand by. Are they here at the moment? But I'm sure there's someone here. Maybe close by. I've got a signal detected nearby. Do what you can to find Let's it and complete figure this out what's mission. going on. We don't have much time. One's coming. Got sight on objective. Let's rally on that RV point. Move. Oh my god. Oh my goodness, man. So ugly. Area marked. Need smoke now. Get to that RV point. Move. Decryption in progress. Stay alive and stay frosty. There's no time. Listen up. Your location is heating up fast. You won't be safe there for long. Burn zone is closing in. You'll be compromised if you don't move it. Enemy signal is decrypted. Putting the intel to work. That's not good. They're gonna steal from me. Hopefully there is nobody camping. Goodbye. Got a new mission for you. Details on your map. Stay alert. You don't want to get trapped by the Inferno. What's going on, man? Check your mission. Request Overwatch. Grid as indicated. UAV is inbound. Hang tight. How are you alive, man? How are you alive? God's sake. My weapon was so bad. He was right here, right? Murky repair station! I hope there's no campers, man, please. You got a target-rich environment. Stay alert. Oh my god. So unlucky, man. You're close to an airstrike. Clear out. So bad. I think I'm going to keep playing with engineer. I feel more comfortable. Daughter, really? Îla wîla lê. You are good to go to deploy. Call it. Ya Allah em biçin. All right, missions just got posted. Have a look and knock out what you can. Weyle can, weyle le, weyle, weyle le. E gule sare, weyle le le, weyle, weyle. Abine, There's a new mission on the way. Review your briefing. Neyse kapıyı. Banyo. Hale çık. New mission available. One second. You've got new mission details incoming. Stand by and be ready. New mission is up. It's marked on your map. You should have visibility on the Inferno. Adjust course and stay clear. All right, let's go. New mission incoming. Check your briefing. There was a box. Where's the box, man? Engineer box. Probably is in the high ground. Second floor. Gotta be somewhere here. Check your missions. Sorry, man. Make 'em pay. Let's kill this guy. Sniper guy. Kick it up a notch. You've got a lot of targets out there. I got there was one camper. Look at this. This is so stupid. Oh, he's cheating. He's cheating, man. Stand by to jump off. You're headed back in. He's cheating. I swear he's cheating. He knew exactly where is the other guy. Crazy. He's cheating so hard. What a great experience. What a great experience. You're out. Better luck next time. I wish I could see the other guy, man. Are you stupid, man? You're stupid, huh? He's ignoring the other guy and focuses this guy. Wow, crazy. These players are amazing, man. Oh, he died. Crazy.